kizata gual gen, singgam lei-a ka kal zongin, namcih kisung mi za lai-a ka leng zongin, ken na i Zogam leisa a nuam zom lo ding hi. Pianna i Zogam nuam mah ken ci veng e. Piangam lei le singtang lun gam, tansing bang khangte lo aw. Neusen pian lim thei lote sang, ningzu ai sa tawh ka bualna, lungdeih zai la ka oi khuapi, pianpih lai zom Zomite mah ngai zong e. Mim bang pianna Zogam lei-a, kimpi gual tawh muan suang bangin, kei ka muang a simsing bangin kilai ve. Zodam tu te, ka sapihte uh tungtawn in ah Topa, hih bangin ah Topa aw, pilnate Topa pia thei dingin ah hun pha hong pia na hih manin nangma hoihna hi cin nangma min hong phatna sa uh hi. Lungdam Topa, hih bangin ah Topa pilnate ka kisan theih nang un ah a pia dingte ahi zong Topa, a sang dingte zong Topa aw, nangma hong vasa hi ka ngeina uh tungtawn in ah Topa, khaici hoih khaici manphate Topa, a ngah takpi le a zang thei takpi dingin ah ka hun ka vaite uh Topa, kipatna pan ah tawp dong nangma min tawh hong ompih in ci-in nangma khut kawng hoi sungah lungdam ko kawmin thu teng kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tua liang ka theih teng tungah nakpi takin lungdam hong cin gen masa nuam ing e cia. Lo zong bang ci dan lawpna tawh hong kah na hi mah bang ute pen dan hun pen tuni le zing ciang ding in a zingsang nai giat le lang lian a kipan thei hi zing ciang maw. Tuni bel kipat ni ahi manin a tawm khat tek a ciang in a giat le lang lian a kipat thei ding hong pai in a hi ta pen nai li dong in a sun kal ah mate buaina khat, kitangsam na khat a om leh maw, cia ci cia i mute na gen leu cin maw, na vai khamawh om leh mate ci dan in a, a hun pen a nong kah thei ding tu kon gen masa nuam ing. Tua ciangin a, hi teng a sun an pen maw, nai 12 lian ciang sun an nong kah thei in a, tua ciangin a, dai len omna hong om leh maw, hi a khang lam hi in a, tua ciang ahi thei leh i bangci dan kuan za khawng i bawm deuh zong mate, mun khempeuh ah na sia kei un la maw. I Pathian pah khawng na siangtho dah khang a pak khawng a kici ngei ciang a mate, ci khawng a siangtho thei thei ding na gel kun ci khawng gen nuam ing. Tun ciangin a thu kong hun na maw, hiah ka makaihpipa uh mate in gen in, tua ciang hiah a makaihpinu mate, tua teng zong maw, tentan ka vai tung sai maw. Lam panin haksatna a om leh tua kan gen ding maw. Ci ta. Tua teng ken gen masa phot ing e, tua na makaihpipa tung pan maw, thugenna. Ni maw, kong maw pan. Lam yang pan. Sakul lam pan. Ngen nong pan. Tedim Myoma pan. Pangsak pan. Lailui pan. Tongsial pan. Thayang pan. Dam peuhmah ei. A masa pen in a, i Zomite ngeina le lai tawh kisai i piankhiat dan khat masa, masa nuam ing. Bang hiam cih leh, a beisa hun in a, i Kawlgam ah ki-ukna tuam kawm hangin a, i ngeina kipaisan kha hi ve. Tute biakna tawh kisai Pasian thu hong tun takteh, i biakna makaite na ngeina le biakna khen thei lo ding cih a patauh manin a, hih i ngeina pen hong taisanpih kha hi ve. Bang hiam cih leh, tanglai in a ngeina le biakna tonkhawm, zununte, tonte, gal aihsaihte a kipan tuni ciang dong i zat, kuamah khempeuh i zat, khua biakna, tual biakna, khuado cihte, tute dong tanglai in a, amah vantung Pasian le leitung Pasian tungah deihna ngeina, Pasian biakna tawh a na zat ahih manin ah hih ngeina kikhen kha thei lo ahi ve. Tu hangin ah biakna makaite in tawmkhat thukhualna tawh lampial kha i ve. Tua ahih manin i ngeina pen dawi biakna sa kha i hih manin ah tuni ciang dong, tuni a pastor, Pasian thu tawh hong makaih i pastor te nangawn hih ngeina lam khawngah a cik ze lai mawk i. Tu hangin ah thu thei ding pipi, la thei ding pipi pawlkhat in ah hong nungngat pian manin ah ei khangnote khuamial gamah tavai a nong pi. Tua pen i biak Pasian in ah hih ngeinate i pianpih, i sihpih ding. Minam a bei zongin ah hih ngeina pen a bei ngei lo. Tu dia i biak Pasian in hong deihsakna tawh thupi sa hong vot hi napi in, hih bangah i om tak ciang i Pasian mahmah in zong hehpih huai hong sa, pammaih sa ahih manin ah hong lo kik ding in ah hun hoih hun pha mihingte lungsim hong guan a, hih Pasian votna tawh kisai in ah hong uk kumpite in zong minamte tungah deihsakna a neih manin minam khempeuh bangzah ta in tam ta leh, bangzah ta in tawm ta leh, bangzah ta in hai ta leh, pil ta leh, minam khat in ngeina a neih loh phamawh. Minam i cih pen lai le ngeina kip i neih huamin minam kinei bek ahi ve. Tu hangin ah minam kip nadingin ah hih ngeina pen kepcing kul hi ci kuamah khempeuh in ah theih masak kul hi. Tua hi in hih lai-ah ei Zogam ah i khangsiah ci mai ni, Falam khangsiah Paletwa dong vui le tang huamin kuaman khua le tui nangawn kibel thei nawn lo. Ahih manin ah Pasian hehpihna tawh ei Tedim Tonzang in ah i ni lo ompih thei lai. Tu hangin ah a beisa hun a kumpite hong deihsakna tawh kizui a, a na kilam ci mai ni, a na kipulak kha committee a kibulh ko committee khasum sang lo hih Zomite i ngeina le Zomite lai ci-in ah, lai le ngeina kipawlna ci-in ah Tedim myone, Tedim gam huam sungah mihing 15 khawng kampau zui, awsuah zui in ah Saizang kampau, Teizang kampau, Sihzang kampau, Khuano kampau, Dim kampau cih bang maw. Phaileng kampau cih bangin ah kaikhawm in ah bang hang hiam cih leh i ngeina i zat dan kibang lo ahih manin ah kibang lo teng gawm tuah a pum khat i suahna ding deihna tawh hih kampau zui a na kiphuan ci mai ni. Kawlkam in ah tu hi in tu sungah mihing 15 khawng lakah ko teng tuni in ah om thei hi na, hih laitak a kei, ya secretary, takte Pandazi Mu, ya Suanpi, hih teng banah a dang hong pai thei lo. Hih i gal le sa huham a pianna i nu le pa gam i lamkiatna a zuan tawh, pawlkhatte Kawlgam zanggam ah a na zuan tawh kikhen thang khaih manin a om sunsun la vaiphuak tuamtuam tawh a kipai thei, a kikim thei lo hi in, a om sun teng ko teng hi in ah, ko teng tawh kibang in ah om nai om lo, a cian lai teng khasum sang hi lo, ni than ngah hi lo, Zogam le Zomi le Zo ngeina ka vei man un ah ko teng, ko sanga thei zaw tampi, muhna, theihna, tangzai zaw tampi om kawmkal ah theih manman, muh manman, kikaikhawm, kihawm tua ko teng in ah pan a na la ka hih lam uh hon tel un ci-in ah theisak nuam ing. Hih sungah i cih mah bangin ah khangluite in simbeng zong kimci ciat tangzang kiguang, leikha zong luawk kiguang a na cih mah bangin theihna kikim ta leh, kikim ta kei leh phulung phul nading leikha in petlet a cih mah bangin i Zomite i zia le lai le ngeinate deihsakna tawh a vei tampi tak om napi hangin ah a pankha om kei leh koici pat ding cih kuaman zong kitel khin khol lo man ah, a leikha kinei ni ei teng in ah Tulum pulsak nuam ih manin i leitang pen et phot ni ci a ko teng hi na. Ei no teng i thalawpnate le thangahnate i zat toh thei, i cisuah thei ding a pungsak dia ko teng in ah ma a na pai ahi uh. Tua hon telsiam un ci hon lasak nuam ing. Tua hi na Pasian in a bang deih, leitang bawl, van le lei bawl, leitang bawl khin. Leitang a bawl khit tak ciang in hih leitung tungah leitang ngak ding le a uk ding mihing bawl ahi. Mihing a bawlna ah mihing mah nam khat bek hi lo in ah, mual le guam in hal, tuipi gal in hal, nam tampi kigawm in ah minam na na koih. Gam sungah minam tampi tak kigawm tuah. Hih nam tampi tak kigawm tuahte innkuan khat banga ngeinate, laite kizahtak a, kipibawlsak a, kithupi sim a, pum khat a dinkhop ding, tenkhop ding Pasian a deih mah bangin ah i kumpi in zong amau kumpite i panmun lente i khut nuai-ah, amau ukna nuai-ah nautang gam mite kilem ta hen ci-in ah i biak Pasian deihna tawh kizui a, kumpi in zong a nam nam in ah i Kawlgam bangah minam zaval bang om. Tua sungah hih minam zavalte i ngeinate gawm tuah in ah, minam zaval teng gawm tuah in Kawlgam ah Burmese, Myanmar ci, Zomite, Chinte, Kachinte, Kayinte khempeuh i vek a, gamdangte in ah Burmese, Kawl mi hon ci mawk dede. Ei Zo le Chinte khawngte kitawmtawm maimai in ah kinial gamgam mawk hi ve. Hihte pen tunte kinial phangphang ding nawn lo in ah, ki-itna tawh kigawm tuah a, Pasian hon piak leitang pen a hoihsak ding pakhuan, mel namkim a pua pakhuan banga hih i minam kim in i ngeina le i lai tawh i Kawlgam khansuah ding a nopcisak ding ci ngimna i biak Pasian le i kumpite tonkhawm a, ei nautangte hon makaihna khempeuhte tu-in ah en hih lai munah a kikumkhawm hi a. Zomite i ngeina laite, late sa thei a, gen thei a, gelh thei a, hih Zomite i ngeina bucing taka i lak theih dekdek leitungah Zomi minam kip ahi, ahi pan ding hiam cih pen tel hi. Gamdang kitu, tuipi gal panin ah Zogam ka it hi, Zogam aw, Zogam aw ci-in awng awng, la khawng puak puak, la khawng sa sa. Late zong ngeih thei mahmah, lamalte hoih thei mahmah, i lungsim zong hon bun mahmah ahi a. Gen bek, tuipi gal khawng a gal gen bek tua hi Zogamte kuamah ta hong tawisang ngei lo hi na in. Zogam ka it hi ci-in a aw tata hi khawng ah mi hon suk tuahtuah hang. Hihte pilna tawh Zomite pen kigawm tuah ngei lo ding hi. Minam a khen khamkham hi den. Tu laitak a tuipi gal a awng awngte maw i theih ding ah, pilna sang tektek. Hih pilna in ah tu hon gawm lo in ah tu hon khen kham pilna hi bek a. Tu laitak i theih ding. Kuamah hih mimal zung kawk keng. Kei zong tu bangmah ing amau kawk. Kei pilna tawh kuamah gawm tuah lo keng. Ka inn sung ka beh ka phung nangawn pen khenkham dekdek in, bang hang? Ka lungsim sungah a om ka pilna ka khuak kicing lo. Deihsak lua ka hih manin luangkheng. Kiluangkheng in ah, ahi zah deihsak a tamzaw ki-awng kha. Tu manin a zate hi thei lo. Hi thei lo ahih ciangin, tu-in ah bangmah leh leitung thaksak ni, Zogam thaksak ni, tuipi gal a awng awngte peuhmah thu lak a hel kei ni. Thu lak a hel peuhmah kei ni. Hon cih leh zong, na ngaih vua leh hong ciah un ni, Zogam a vaihawm khawm ni. Zogam itte hong ciah un la, Zogam hong zuan. Zogam it lo a tai khate nung, na nung, numei nunglam sai tawh kimang te. Cih suk giapgiap dih lel lai aw. Kuamah zahtakna ding om lo ahi. Keimah mah in tawm ci nawn lo. Ci nawn lo, ka hih manin kuamah in ngai nawn lo. Amau ngaihsutna le ei ngaihsutna kibang. Ki-itna hi cih bang. Ki-itna i cih pen i om khop tak ciang i zia i tong kithei, i ngaihsutna kithei, kimainatna tawh om khawm i hih manin ah, kuamah khempeuh zong mawhna khat zong kimaisak zo. Tu hih laitak a thupiang khat en bo. Tuipi gal khat a ten na za leh, hih cia khat pen hih cia khat a suah hi. Koima peuh ah thuneu khat te peuh pen thulian suah. Khangluite thuliante thuneu suah hi, thuneute beisak hi ci mah. Tu hi na ei Zomite tu na khanlawh hun mahmah ta. Hoih manin i theihna kibang lo, i muhna kibang lo. Gawm tuah a hi gawm theihna namkimte i gawm tuah takte i khanlawh nading pen lampi lamthak a sat i te i hih manin, hih bangmah cingtak lo pipi a committee in ah tua banga kimuhkhopna hong bawlte uh, no sang naupang dan a siate aw, siate aw, hong ci kei un. A kipawlkhop i za kikim hi. Hoih manin ah hih za kikimna ah kuamah kizahtak tuam zong kul lo, kipibawl tuam zong kul se lo. A kibang hi, kibang hi manin ah na zak ngei om le hong gen un. Ko theih ngei lo tampi tak om hi. Tun zan hal in ah Lamzang ah khua va do ka leu bo. Lamzang khangno khua pa hiah khangnote tawh thei mahmah ka kisak hi na. Lamzang ka tun takte Lamzang zimsi mu khangnote le khangno khua pate kipawl a, a na hanciam uh. Pupa lak ngeina, pupa late hong sut uh teh ka theih loh tampi na om in ah khanlawhna nei pah ka hi. Bangzah ta manpha hiam? Tua ahih manin tu-in ah a beisa un ah i theih khek khangnote, khua biakna, tual biakna, khua do cih khawng pen zu nek sa nekna bekbek ngaihsun kha i teh. Khangluite in bang na ci? Khualu khuato bia loin tualpi kibia lo hi. Tualpi kibia loin khua kido lo hi, ci a paunak nangawn a na gen ahi. Bang hang a hi ci? Khualu khuato biak hi ci. Hon uk, hon siam, vanglian Pa Pasian, vantungah sangbel Pa na na ko bel. Leitung Pasian ci-in ah, leitungah, leitung hon uk, a sisate kha khempeuh le a nungtate i vang khempeuh kigawm a, hih pen leitung Pasian hi ci. Hih teng khempeuh gawm tua, vantung ka Pasian, leitung ka Pasian. Ka khua ka cidam ludam nan pian, ki-it kilem nan pian. Ka gul ka khawi ka khawh ka tuhna ka zon ka vetnate khempeuh a daupai nan pian, cidam nan pia in. Huihsia guahsia tawh kipelhsak in. Meikang patangte, thauvui thautangte tawh kipelhsak in. Pasian tungah thu ngen a diktak a pelh lo a kum khat a vok letmat giat a neu pen tu tawh khua upa, khua hausapa na, siampi sempa, a nuai a upate na, nungzui sempa. Khualu khuato biakna bang khualu a khat, khuato a khat bia. Tate tual biak ci, tual khua lai zangah tual biakna cin, tu laitak nan bia leuleu. Hih teng pana hong piang, thungetna tawh hong piang, hong pai hai mana gah le te, te le vui le gah te, hong piang tak te. Tu teng khempeuh tu tak ciang lazo an sang kai khawm. Lungdam kohna ci-in ah i khuado, ba khuado kici. Khua sungah nat le sat tampi om ta ciang tanglai a ten dawi bekbek, dawi bekbek tua ngawh hi ve. Dawi bekbek ngawh ahih manin ah khuado takte amau kum khen ci-in ah, kum khen, kum lui khempeuh a natna satna khempeuh, thusia lasia khempeuh teng bei hen, dawi hang kau hang pai kha hen ci-a kau hawl, dawi hawl kha in ah, meilah vak in ah, meilah tawh a gul tawng teng, a ung kawm bel kawm teng, inn tung inn nuai khuam teng sat in ah, dawi hang kau hang ci. Hih khua sungah na ip lah ip bangmah nawn kei. Hih laitak ko gam hi, na gam, na pu na pa gam a pai in. Na nin na gam, na nam nam sia. Hih leitung hih, hih khua sung tawh kido, kisai nawn lo hi ci-a dawi a na hawl khak, a na nawh khak, a na do pen khuado a kici hi. Tu teng hang a khuado khua le khua kido hi lo, khua sung bel natna satna a piangsak dawi teng a hawl khak na khuado a kici. Hih te khawng zong a kikum ding hiam a hiam? Ngeina tawh kisai, nung neu nung sanga a ta. Ya, committee a U Hau, U Hau, U Hau pai thei kei in ah. Amau unau khat Tonzang a kipan i Tedim hong tun dong. Amau a pate a pute tawh khuado khawm ngekngek, lawman ne khualu khuato bia ngekngek. Kei Muizawl ka pianna, ka neu nung sang Muizawl ah hih thute tawh nungta ka hih manun ah, dawi thoihna kisik khempeuh lah ka neu lai mang kei a kithoihthoih ka hi. Dawi thoihna phuisamna khawng ka neu nung sang, ka neu lai mang khat ka lot ngah liang hi ve na. A hiang a kicing ngam lo, hoih lo, pangmite in tei lo zeksak. Tun mangngilh ta. Hih khawng khempeuh pen ka khanpih uh ahih manin tun, tuni in ah note mai-ah a ko committee lak pan ah, hih ka lawmte ci leng bel leitung pilna kei kote sang a san zaw hang a, ci zo ngei in ah, amau ta ngei lo. Khristian na suak masa zaw uh ahih ciangin ko a nunung, ko gel ci mai ni, ko gel bang committee lakah a tel penpen suak e. Hi in tu hanga hih laitakah ka theihna zah uh tawh ngeina bangzah ta thupi hiam cih ka theihna zah uh a nuam suam nuam a hong kipia khaih lam uh hong telsiam un. Tu hi i cih mah bangin ah i Lai Siangtho sungah bang ci ei a, gamtatna om loin upna a si ci mate. Tua ahih manin ah i Zo ngeina, i Zo lai, i Zo late lak thei loin awngawng in Zomi ka hi hi ci-in awngawng leng i gamtatna om kei leh Zomi ihna a sih suahsuah hi. Tu zong si khin ta. A si pen mi sisa thokiksak hin lo a muang kik nuam hi ve. Tua ahih manin ah dena ka cih mah bangin ah bangzah ta in a lai pilna sang ta leh tuipi gal late in hihte tek mah pen cikmah hun in phong lo kenteh. A tate nangawn uh Zo kam zong a pausak nawn lo tampi tak om hi ta. Tuipi gal ci keng. Zangkong ah, Kawlgam ah nangawn ah a tate uh Zo kam a pausak lo tampi tak om hi. Tui a kam un a Zomi, Zomi ci. Tua ahih manin ah khangluite in khangual bawlin i mang kei a, ei le ei bawl kibawlin i mang hi a ci. Tun Kawlte in no Zomite Zo Kawlkam pau un ci lo. Mangkangte Kala kam pau lo, Kala lamin lam lo. Kalate Kawl lamin lam lo, Kawl pau pau lo. Kawlte Zo pau in lam lo, pau lo, Zo lamin lam lo. Amau lam tek, amau kam tek tawh om ahih manin a minam kip. Tun ei Zomi minampite kici lai deh. Ngeina khat, zam khat, khuang khat kitumin la sa ni ci leng zol lo a om lo. Maizum ngaihsut lai. I minam i maizum pih lai teng, i gamah kihemhem a i taisak khit lai teng pen Zogam it kici lo, Zo ngeina it kici lo. Tua ahih manin ah a tai khinsate leh zol kik zo kei ni. A om laite in mailam a zuai leh a taitai ding om inteh, i nuntakna tawh kizui in maw. Hih laitakah i om lai teng i Zo ngeina kiptak a hi. Bangzah ta in Zangkong ah na om a, England ah, US ah na om dongin ah Zomi khat kei Kawlmi hing ci-in ah ut hang Kawlte in ah, ei, i minam pih den ci kenteh. Khangluite in bang pan a gen teh, leitungah laikhu sungah zong si nang in, va-ak utong suak nuam ci. Va-ak utong suak nuam. Utong pau, utong hamsin, utong multeng, ama multeng bot in ah utong multeng siat a tungah tung dim in ah, utong hamsiang peuhmah, utong mel zong sun, utongte lakah va pai. Ei, ei pawl, ei pawl, ei utong pawl ci, utongte in bang ci, nang va-ak utong hi kei ci lo. Bangzah ta Mangkam i siam a, Kawlkam i siam zongin, bangzah ta in mukop Mangte i silhpuante, Kawlte in silhtente i silh zongin ah, Mangkangte in ei Zomite hon ci lo ding, no Zomite in ci. Kawlte in no Zomite in ci. Va-ak utong suak mang tawh kibang. Sawtlate bang ci, bak tawh kibang. Vasa lai lo bak i cih thei liak in maw, bak a ngei namna uh a. Zusa lai lo, van ah leng. Sun nangawn ah maizum in ah leng ngam lo e ve bak. Zusa lai lo, vasa lai lo. Ama tangthu zong zusa suak lo, la suak thei lo, vasa suak thei lo. Bak manga khuazin takte a leng mitavai a suak ding dektak hi tuna. Mitavai te kikhumna kong bang kong biangah a dak hi ta hi a tum dek hi thawi. Tua ahih manin ah a beisa papite nupite peuhmah hun hi nawn lo tun. Mai la hong khangto ding eite tuni-a a om lai hanciamna thasanna a nei thei laite hi na. Vaipuakpi nei ahih manin ah a khangsawnte a ding a makaih ding eite ahih manin ah ci a minam ngaihsutna, minam itna le ngeina itna tawh hih banga omkhopna kamkhopna a nei hiam cih pen tuni-in ah gen nuam ing ei, ka lungdam ei. Bang hang hiam cih leh hih tenan pen thum vei hon a sawm kei ve uh a, thum vei hon ka sawm uh leh mi in bang i ci nang maw, lunglut thei uh e, a ut hong tam peuhmah, a ut hong tam peuhmah in khia ciangin nung lama sagih a kik thum vei ngen ni ci. A thum vei zong mi hong tam lua e, khat vei bang mi hon khat ciang i sak kei ciang ua, bang bang hi leh ngen thuah lai ni ka ci uh leh, siate hong pe lai bel bel, tuna 10 vei ni ve, hi, ua khia ciang lo khia ciang 10, 10 vei leh a ut lai uh leh bel zong ti hi thei mate, a hiangin ah siate hun ngah dan tawh zong kisai ve ciang mate, 10 vei, tu kum sung 10 vei peuhmah bel a kihong le. Giat le lang peuhmah in kipan thei in ah, zing ciang letmat thuk khin, giat le lang hiah kipan lian thei le. Tua ciang sun zong, ok, tengah nek ding hong kivaihawm ahih ciangin ah, hih i nek khit ciang tua mah pai nawn se lo in mate. Ai na kipan kik le, 11 le a lang dong hi ding ve, 11 le 12 kikal pen i nek hun hisak in ah, 12 ciang kipan kik pah le mate. Ina hiah siate hun zat zawh dandan in ah, thum le lang maw, ahih kei leh nai 4 maw mate. Tua dan in i hunte zang to ni mate. Khit ciangin ah, hiah siaten tha ngah mate, tha ngah mahmah i ciang a khat veivei ciang a khawl hun zong hong om lo lo, na tut tentan uh zong gim ding na hi uh ciang, sunsuak a om leh pusuak nuam pak a om leh pusuak thei mate. Ai na le in bang i ci nang maw, hong kiciat lo e, na pusuak uh hang phamawh lo, pusuak ci-in ah sunsuak bang ahih leh bek mate. Ina hoih takin nong ngaihsak un la, kei ngaihsutna bangah den ciang suanpi hiam khat bangin, ka thah pah maw, suanpi hiam khat bangin hian no teng muakna la hong sa ding maw, bang sa ding maw, tua pen no na ciamteh sitset ding ah, tun la kammal tenan kai hi ciang mate, a khiatna tenan kai ciang hi pen i man ma in khat vei hong kisit kik leh a khiatna bang a hiam cin no tekin a deih peuh khun so chet mate, no a tek hong at leu cin dei nge. Bangzah ta tel i hiam ci mate. Amau kia bel dong thei lo ding maw. Hi na amau hong gen hi na, hia cihna bang a hiam cih mate. No na sin khin ni dei uh ciang, na sin khin uh ciang i tenan man ma deuh in khat vei no hong khen kik leu cin. Ka thah pa la phuah pen, a kei le sia suanpi la phuah pen a khiatna hi hi cin no hong gen kik ding. I tel dan in mate. I ci dia. Tua tawh kisit kik ni maw? Laivuanna ci le. Laivuanna. Laivuanna. Ena, ciangin ah, khuagim pan a hong paite zong mate hi ta le, khuasung pan a hong paite hi ta le, sibo ci-in ah. Ni, khayi sei ti hi tuan lo mate, sathau man. Cycle tawh hong pai uh leh mate, sathau man. Motor tawh hong pai uh leh sathau man ci maw. Sibo zong kipia ding, sibo le ni tha tu 30 ah. Ina, ciang hiah hong kihilh teng khempeuh, hong kigen teng khempeuh zong no a dangte zong, a dang naupang dangte zong mate, na gen sawnsawn un la maw. Tanglai ah i pu i pate bangzah ta a pil a hiam mate, bangzah ta citak a hiam. En, wada i phiat kul in ci. En tanglai ah te a hai khawng sa pung mong mate. Na itna te a picin thei semsem na ding maw. Hanciam pai ni. A kik a ding zong pen tua dan mah hi le. Tuni bel tawm kipan hak pian ei ve le. Ci ni maw le. Lungdam lo mai le. Za hi ni. In tena kigen teng, i tena makaipipa i gente hi zong, Reverend Jimo nu i gente hi zong, tuate pen ei a za a ngai bek hi lo in ah, tuate tungtawn in ah ken vaipuak tampi tak a na hi veng e, cia i phawk theih ding mahmah, tua mahmah hong deihsak penpen ing. Tua i gente khempeuh pen zingsang a nong pai ding uh a, mai khiat khit ciang a samhiat a bang mai ah ding na hi uh a le. Tua teng ah ei kimu hi, ei. Ai na, tua i ciah, tua i sep ding i bawl ding khempeuh pen ei hihna i kimuh nang hi ve hi buai. Ina, tua pen bang ci ding hi a, a thulupi khat bang ina nei ina, hong tangthu nga suk leuteh, tua ina a vekpi ina hong huam ding hi. Tua ahih manin tuate ah, tina ci mah bang a za ngai bek hi lo ina, a hawm sawn thei kik ding pel lo a, mi bangzah tungah hih theihna cin, hih pilna cin kei ni na, hawm kik lo ding ka hiam ci-in ah, tupna nong neih teutal ding uh. Dena ci mah bangin ko pen den ciangin ah, mi mu ni ung gennate sung pan bangin ah, a val a kai neih uh a leh, ko bang a na lem lem giugiau ding hi ung, ko a ding peuhmah om lo. Ahi hangin ah i minam le i gam le i lei a ding ci-in ah a ding peuhmah hi ung. Tua a huam kim in ah tua teng gen ding. Dena a dui mu ni gennate ah, ei le ei cidamna tawh kizui in ah pusuak nam le pusuak thei ci-in. Ahi hangin ah, inn mai a lamzikpi khen ding ahih leh bel, hih tengah khat peuhpeuh kiangah kitheisak hamtang le hang. Mate, tulai nitang sesa mah zong khua miau thei ahih teh maw. Mate, tun thei pai veu cin a nop dan maw. Ei ka ma gen in ah, no lu su ngeungeu pah na hih ciang maw, tua mahmah hi e nuam. Ina, ka nuam mahmah man ina, den ina, hiah, a dui mun mun ah, hong gen tak ciang ina, hiah, ka tusa ina, ka na at hi na, na nop gua le, tuni, ni 30 kha 9, 2025. Kei ka min Neu Suanpi, ka minpi Cin Khat Suan. Lai cih tak ciangin ah, a dawn a bul ci-in ah nam nih om a, a dawn dingin ah, Tuanpu pate. Tua a bul ding maw? Small a puan sungah hi leu cin tua pen a bul hi pah ei. Tuanpu pate ma bang patsa. Mal li ta in ah comma na pia leu teh tua leh tua zong a tentan lo khat mah hi pah ei. Tuan sin thu e. Tuan sin thu e. Tang lo bang phong. Tang lo bang phong. Ve ni guai aw. A sai leng tua pen nih vei ding in ah, ve aw, ve ni guai aw e maw. A bul tua teng khat vei hong sim kik ding in ah, no a tawh kituak kei leh. Tuanpu pate ma bang patsa, tuan sin thu e, tang lo bang phong, ve ni guai aw, ve ni guai aw e. A kiman thei na. A dawn ah B a neu. Zata sin thu. Zata sin thu. Tui bang gawmin. Tui bang gawmin. Zo lei nun khang. No lemzan a lo maw. Zo lei nun khang. Phui gua bang kui. Phui e, phui. Phui gua e. Phui gua. Phui, na sim mo te mo, phui, phui gua ci ko. Phui gua. Phui gua bang kui. Kui, K I U. U I kui. K-U-I-P-U-I. Tungsak aw siang. Tungsak aw siang aw. Maw. Tungsak aw siang, tungsak aw siang, tungsak aw siang ni ve. Tuan pu pate ma bang patsa, tuan sim thu e, bang lo bang phong, ve ni guai aw, ve ni guai aw. Zata sim thu tui bang gawmin, Zo lei nun khang, pui kua bang kui, tungsak aw siang, tungsak aw siang. Hi na, hih sungah la kammal tampi tak om ahih manin ah, tuate hih bang a deihna hi tam, tuan a cih teh bang hi tam, pu cih khawng maw, ba bang patsa thei ding, tuan sin thu, tua tuan sin thu i sin ding la, late zong, lakamte zong, tuate a vekin a cihna maw, lo bang phong ni i vekin ah, lo bang phong ding, lo bang phong ding, mate, lamsang kik ding, kan kik ding, zang kik ding, gel kik ding cihna hi. Zata sin thu, zata sin thu cih ciang ei mi khat bek hi lo hi manin ah, ei teng khempeuh bek zong hi lo a, a dangte nangawn zong, i lunggulhna, i ngaihna hi manin ah, tua teng gawm peuh lehang, ei Zo minamte a dingin ah, ei nuntak zia ahi zong, i theihnate ahi zong hong khang ding a, phuigua cih tak ciangin ah, a kumcing, a kuitung, khuaphung pha, a kuitung mahmah bangin, Pasian i ompihna tungtawnin ah hanciam ciat ni. Pasian aw, hong tangtungsak hamtang in ci-a, no teng maitang, muanna tawh hih la a hong nga ding ei guai, hih la tungtawnin ah mawk la sak kei ni mate. Hi na. In a dang om tuan kei na, tena, ukkatha pa gen bang mai na, hih tengah i kipiak sawn theih ding, i ngeina tungtawnin ah, late zong, lakamte zong, tangthute zong, tuate pen, ei a hawm sawn thei taktak, a hawm sawn hamtang dingte hi hang ci-in ah, tua pan nong lak ding uh, tua lunggulh mahmah ung, tua ahih manin, hih danin ah, bangzah ta in ah, a si khin phial, a kiphong thei nawn lo phial ding i ngeinate pen, note tungtawn mah in ah, note muanna tungtawn in ah, tha kingah mahmah ahih manin ah, hihte zong, tunglam ei uh, cimawk ni in ah, tuate in ah, hong deihsak mahmah uh ahih manin ah, tua sangin ah, nidang sangin ah, mailam ah a pungpha zaw, a sep lian zaw in ah, mai pan theih ciat nang ci-in ah, tua teng ken an hon na kawm in ah, hong gen suak ning, nuam mahmah ing ei. Mangmang in le, tun ku, den ciang, ong san tawh kiom pa ken a maw. Ku i battan na te na wa tek tek ciang, a tungah passport kisam den tu passport tong khat tek kong kisai keu cin maw. Tua ciang zing ciang pen group, man kisai ku le ciang maw, Zo kuan zon ni, sit leu cin zi tun pai ta ku. Tua lo bel dang gen di om tuan kei tua teng, tun tua kipan na te. Sin kun kipan kita ni maw. Passport hau kan. Oh, ai, mi man. Mun dang pai pasal. Sin he la pan tua teng tawh teng sang. Sao kan man ni pan ni maw. Se lai. Kima kan ne hoi tua mai. Zeng wan man ni pan ngai la maw. Tun tentan hun kipan ding ta hi. Cu le cu bel. Pasal tawm si ka cih pen. Numei neu bawl hi lo pai aw. Bang hiam cih leh i khua i tui ah vaihawmna khat peuhpeuh pen. Mun khat khat ah numei khawng bek vaihawm leh kitudon lo a liak se. Pasal mah tawh kikhop in ah hi leh lim kisak tuan. Tute kei bang bel leuleu kei muhna numeite mah in ah na peuhmah tangtung sak tuan hi. Gam kiukna vai tawh kisai Hih vaihawm ding makai i kiteel ding teh pawl zaw nang a, pawl i zot tak teh pasalte zang hih nungak khawng numeite khawng pawl ka zawn leh pawl tampi ngah zaw mawk ahi ve. Tua ahih manin hih numei i makaihna pen tangtung zaw, tam zaw. Tak teh hangsan zaw hi, pasalte sangin ah. Ki-anana, kim le pam zahtakna om lo zaw. Siang taka, tang taka thu gen ngam pasalte sang numeite. Tua ahih manin tuni diakdiak bang bel, konet teh no teng mai ka muh ciangin tha ngah mah mai. Tha ka ngah mah bangin ah, i teng dena i sih cih mah bangin ah, a cisuah zo, a pungsak, a hawmsawn zo i na ding. Hih lai mun bek hi lo, i khua bek hi lo, i khuakim i khuapang ah zong i lawm i gualte lakah hih ngeina late i thupi zia nakpi takin a na hawmsawn. Khangluite in bang ci, thu zawh loh la in zo a, la zawh loh ngawng tawng hi ci mawk. A thupi zia maw? Bang hiam cih leh, heh mahmah, khangluite kitawng, kilai phial khasia mahmah. Thu tampi a gensa la dawng khat tawh a hehna dam e. Kawl tangthu na za ngei ta uh mah. Kawlgam ah mi that, ka pan mi that. Kumpipa tungah kikhia. Kumpipa tungah kikhia in a sawtna ciangin, kumpipa zong in ah, hih mi thatte thah kul ci. Thah kul ci mana, mi thatte kaikhawm. Mawh neipa bek inn sungah koih. Mi thatte na kumpipa thugen ngaingai. Kongvang na ngakngak a ngawng tan na di. Tem tawh ci mai ni. A lan ngawng kiban hi maw kai ciang. Tule kumpipa heh mahmah in ah, thah kul a cih a gawi kawmkal ah la phuak siam, Lethuai Tongdara a cih khat. Kawlte la phuak siam lua mahmah ve. Kawl tangthu ah la phuak siam penpen Lethuai Tongdara hi. Hih pa in ah kumpipa kiangah hih mi thatpa i thu, Lethuai Tongdara in ah la khat a va gen leh kumpipa lungsim kikhel lian. Kikhel lian in ah, thah dih, thah dih ci a gengen lai ta, amate zong pen a mi that pawl deuh a kumpipa mai mu nuam lua ahih ciangin, a lawp lawp. Tule Lethuai Tongdara in tu la va gen takteh kumpipa lungsim kikhel. Thah dih a hensa pen phelkha unla ciahsak un, a mawhna maisak in ci. Ahi hangin mi thatte manlang lua ahih manin a ngawng na tan khin man mawk ahi. La i thupi ciang maw? Thah na dih thukhenna khat a thuakna hong pen kisuaktasak. Tuin khangluite na kitawng kilai nangawn la tawh thumna laidal tampi tak, laimai tampi tak a sang a, la dawng khat tawh a na kigen takteh lungsim bun lua ahih manin dip kua cik sia tu lai a lungsim kikhelsak hian. Tu dan tu hang a thu zawh loh lai in zo. La zawh loh i cih takteh mawhna heh lua i cih mah ta la thuak khial lua. I thei nawn lo. Zo nawn lo i mana thu tua la zawh loh pen thu zo nawn lo i ciang. Tawpna thukhenna ngah. Hih late tuna hih ngah kimang maw? Ngah kimang ina i hun tom lua i mani. Lai ni. Ya sinna tawh kisai makaih ding ko nih. Ya siate na nih om se hi na. Sia Gin Khom a, sia ama sang sia pen Sentun AG section a laipuak ni tuni pei dei lai na. Ko a beisa zong kei zingsang lam, ama nitak lam tak a kikhel. Tuni ama hong ngah thei lo manin ah zing ciang hong pai thei pan ci. In tuni kei bek ding hi maw? In ciang hi khawng zing ciang pai ding. Ama zong a thimna kicing mahmah khuano pan hi na. I Zo ngeina bang i khuanote bangte khempeuh khuano tu lai khuano kua la. Picing pen amau a ni ngan tawng a kem lai. Khuado bang 2010 kum laibu ah Khuado na bawl, Khuado puak kici khempeuh kaikhawm ding lo ta dong nangawn ah, a khua a khua lasak kidemna, lasak khopna, a bia lamdang a i bawlna dana maw, la kidemna khawng na bawl uh ve. A video zong nei ngei. A picing peuhmah ai ve. Ni na, i te na Zomi tawisa mahmah ai ve, i video uh hi. Tua nga bangmah man ta kei zongin ah, min bangmah in hon sim kei phial zong, Zomite a dia khang i dei zongin ah i ngeina a mangthang ngei lo hi. Mualsuang phut ci ve ei ding. Tui na kiciamteh un la. Kei mi mawkmawk hi kei. An langte sang mi mawkmawk hi kei zaw hi. An langte sangin ah a thupi zaw hi kan si bo. Tu dan e ding i dinmun maw, i neu seh lo hi. Zomite a dia hun pia theihna le ngal le tha le hun le vai a suk lo. Tui ni ciamteh kituat ni, kingaihsun ni. Ina nungah beisa a tui a cung ka vai e ka bang ci dia gamtat lo hekna le sepna bawlnate ka nung ngaihsut sut uh le kim le pang panin na ngaihsut ong kipiak takte bang kisam hiam cih leh, a beisa hun a hun tawm lo mahmah. Nung bang nipi te nuai ni nga sinsen ka hi uh ai ve, hi ni nih hi ve. Tu nangawn kizo zo lo. Bang hanga kizo zo lo hiam cih leh, hih sungah i cih mah pen la om ai ve. La pen thu hi. Thu ahih mah bangin ah thu nam tampi om ahih manin ah la zong nam tampi om hi. Zo la om, la phei a kici zaw la awi om, la pi ci la tum om. Hi na, hihte khempeuh pen a sak dan kibang lo, Zomite ngeina khat hi napi in la nangawn pen a tuamtuam a kisa. Dinsa sak om, kikawi a, tutsa kikawi a, huang ngelngel a sak om. Mi nih la kipaih a lawm le gual zawl ta hong ci khawng kipaih om. Gualnop la om, dahna la om, vang kipiakna la om, kiniamkhiatna la om, Pasian upna, Pasian biakna la om, dawi deih lo a dawi panna, lang panna la om, vang kipiakna la om, lungdam kohna la om, khasiatna la om, thangpaihna la om, galhatna la, sahatna, samatna la om. Hihte khempeuh zong a sak dan kibang ahih manin, nunga tua banga sinna hun sungah la kisam lo lo ka hi. La nam tampi ci a, ko tu la nampi tampi te a sak dan thei lo. Bang hanga sak thei lo, mei huam sin hun le vai te lo hi lo hi. Hun tua bek hi lo in mailamah a hun hun in ah tangsapnate delap toto a, i gam hong cidam in hi leh ei kiang bek hi lo, tuni laitak a i a dang hi peuhmah lo. Gam cidam loh manin gungal kikai zo lo, thangkai kikai zo lo, lenpang kikai zo lo. Tua ahih manin kai zo lo tham lo in ah hong pai dingte nangawn kongzing lam na lua, sum le pai in ah daih lo, cin lo, kisam zo lo ahih manin ei i tualnai teng bek a kikai khawm hi ni. I hamphatna maw, tham lo in ah dena ka cih mah bang in ah i Tedim khangsiah peuhmah ngei in ah ei sangah a kitlet zaw Falamte, Khalkha, Thantlang, koi na khen Paletwa dong. Hihte in vui le tang hangin ah khua le tui nangawn lawi ta. I Zo zumpi pana hi, hih bangah i hamphatna ding pen ei Tedim bek in a lawhtak i hih manin i hamphatna lianpi tak, tua hangah angtang taka, man nei taka, inn ma lo ma nusia hi i masak ding thupi mahmah hi. Tuni in ah nakpi takin ah a mihing hon en kon la, a mihing in man nei, a thu bekbek en kon. Mihing non et vua leh kei a mimal zong, ka mel ka sai zong, ka gamtat ahi zongin ah, ka kampau ahi zongin ah, mi zak theih dia zong awzaw kizang thei lo. I mel i sa zong kipia lo. Tua manin a mihing in man nei lo ahi, a thu bek en kon. In, ya, A masa penpen laimai na na sim un la. Sawmpi lungdei ka kap ni ka gual lai-ah thang masa ka hi kei ing mate. Sawm thu gen phot. A thu a bete a kigelh pahpah e. Gelh pahpah in a tom in a i gelh hi na. Bang hang a hi sawm ci hiam? Sawm i cih ni nang a tual biakna hun. Ei Zogam in tun khangno hun a lawm an nek ci ve. Lawm an nek ci in lawm a lawm an nek ci. A pawl a pawl a bawng bawng a lawm lawm a an kuang um khawm. Tu tual biakna hun a tuang a lawm an nek kici se na. An nek kikup bek bek mah lo in i khua sunga tual mah dena ka cih banga khua sung cidam nading. Hih tual an tual bawl lawm an nek bang pen Kawlgam a Kawlte na tuibuah pawi a si tawh a khiatna a deihna kibang lian. Biakna nam khat ahi. Khuasung siansuahna, gamsung siansuahna, nat le satte pai kha e. Leiba thangpa nangawn kimaisak ahi ve. Mawhna kimaisak. Phula dite nang phula nawn lo. Mawhna a bang sisan. I Topa Jesu in a singlamteh tungah hong tan kha ei. Gentehna mawhmawh Khristiante a dih ka cihna hi aw. Khristian ahi lo gentehna mawhmawh sanggam lai pian zong nam na ua. Hei nam kha ua te. Hei kikan konna hi lo i beka i Pasian i nei khop hi. A hianga tu Jesu sangte a dih i cihna hi maw. Hei tute a dangte peuhmah na thulang ngaihsut thei lo. A sang thei lo dih a pite pate uh cihna hi peuhmah lo ahi. A thu ka gen nopna hi. Jesu in a leitung mihingte mawhna a sisan tawh hong tan kha hi cih Khristiante na bulphuh hi maw. Gupkhiatna thu. Tuma banga hih tawh kizui a khangluite na i Topa Jesu sih hun, i tual, i lawm an nek hun mah ei. Thawhkik hun mah ei. Ni thum ni teng thawhkik. Tu hun sunga ei i pu i pate na hih biakna teng ngeina teng pen amau khuatsa hi zen den lo. Jesu i gamtatna Middle East, tua Asia Minor a kici. Tu laitaka Hamas te, Palestine te, Israel te kidodona mun mah ahi, hih biakna hong pai kha, hih ngeina hong pai kha. Pu Mosi, Jesu ma Pu Mosi hun peka kipan hih ngeinate pen minamte a dia a khang a khang a hong pai suksuk, pai suksuk. A tun a banna mun ah mangthang kei hen cia tun Mongolia ma pek pana i pu i pate a paisuk pen hih laitakah mi nunung penpen ahi. Tuni a mi nunung penpen eite nangawn in ah ma hun peka a Pasian hun piaksa ngeina pen a tatsan lo a zang a kem cing hi. Tu hangin ah hih ngeina pen Zo papi luite, Zomi mi luite i phot tawm hi deng zenzen lo ahi. Tu hangin ah Pasian in ah mun le gam tawh kituak in ah i zat theih, minamte tawh kituak ah i zat theih hi a, hon patsak, hon phuhsak. Tua min Pasian phuhsa ngeina hi ci i ngaihsut kul. Pasian deihna tawh phut ahih manin ah mangthang lo cih thadah tun mailam ah a piang nai lote in, a piang tawmte in ah amau khangah ahi pen tua i zop mah bang a zop nading vantung Pasian in hun hong pia. Tua hanga mihing lungsim sungah hanciam nopna lungsim hun huai. Bangmah nei lo pipi, thalawh nei lo pipi, phattuam ngah lo pipi a kipumpiak ngam mate. Pasian i hon tawsawnna, ei tha nai lo, i biak Pasian tha hon tawsawnna hi. Leitung Pasian, vantung Pasian te kinungngat thei lo. Tu hanga a hun hun a khangluite na ngeina na na zang ai. Sawmpi lungdei ka kam ni ka gual lai-ah a sang masa te hi. Nga le sa tawh na kidim, na kidim ai ve. Tu hun a lukhu nelkai khawng puan tual khawng tawh kidim hun nai lo. Lai thei lo. Ngeina khat bek na om. Pasal tungnunna cihna. Gal beng gal ngawng tan. Mihing takpi. Sa beng sa ah sa kap. Nga gal beng gal ngawng tan in a gal lu, mihing lu takpi. Kua in khuamual a suang. Gal ai tungnunna. Ei Zogam ah A cik zen huai mahmah. Gawngte Pu Sel Awn Suan. A nau lak Pu Sel Awn Suante. Nuam khua ah tua Laitui, tun Laitui gam hi, nidang in Muizawl. Muizawl ka pu Ang Thang te na Pu Sel Awn te pawlkhat in ah lo na khawh bai. Lo na khawh tak te. Tual gal om lai. Gualngote tawh kido. Gualngote tawh kido in ah Lamzang ah tua Papa Khampaute pute maw, Papa Khampaute pute. Nuam khua lo huh dia vai in la pi dia pai. Pu Thual Zel a cih sai kua mah nei, sai a pak dek a. Pu Thual Zel pen han mahmah, minthang mahmah, sa kiva. A sungte buka an lak uh pen a ni dang a zong a gal hi lo, ni sial a kiguang ci ahi. Gal ni sial a kiguang napi ni khat ni ciang a, a vai ni lak uh kin lua in a, khualam zong ciap bi vai tampi om hi ven cin. A zawh dong ciam in a buk sungah khawh sung den van. Sung den van in tu le vai ning khawng khawh a tuni pen galvil kiguang mang, mang kiguang man lo. Galvil te nangawn in vai ning khawng le ut. Tu le Gualngo ten en simsim a cia ni dang en simsim. Galvil un lo cia pai thak a thak buk a um ci. Pu Thual Zel te a sungte nih tawh cia mi um thum. Gualngo ten a ngawng tan lian. A ngawng tawng sa in ah lo kim kawt lai hi ci a tan. A sungte nih tawh a ngawng tan. A sanggamnu nawi bawk pan li, bawk nai tak phal kum 12 khawng pha ci. A min zong mang ni ling in ah ngawng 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 mi le ci maw. Pu Nau Lam te tangthu. Busung le Muizawl tangthu ah mu kha kai. Pu Thual Zel te i ngawk lu. Ama lu le a sungte nih lu, lutang thum. A ngawng tatan pen a sanggamnu nungak no nawi bawk pan dik lek. Sem sunga guan a sanggamnu inn buk nuai ah puasak. Hi tang ia lai. A mu kimuai dan maw. Maw ke. Tang lai mite kidemna ka gen nopna hi. Tuzah dong a kihanciam hi. In, hih banga galman mi ngawng tan a, khuamual a suang a, minthan lo, minthang kisa in a, ai lai in tute pen pasal tungnung kici mawk ai. Mi tunga mi hing, pasal tunga pasal hing cia. Zu nek, zu kham an khamna, ama tungnunna pen kisial in a, tangko lai ai. Tuzah dong a khangluite na na kidem. Sahang man, sai man, zangsial man, ming banah tua ngai tu sawng tawh kizom, kizom a. Sawng nek khop pawi. Lawm an nek khit tak ciangin, lawm an nek ven ni a zing ciang, tua tual biak a zing ciang tual tang, zeh tang. Ganhing nangawn khah lo in nuai-ah hong cip. Mihingte zong khualzin kong pua pial cih thadah a inn kim inn pam zong lei hil to lo. Ganhing zong that lo, sisan vanna bawl lo. Hih pen Kawlte i tacian tuibuah pawi tawh deihna khem a kibang lian hi. Tua hangin ah Kawlte tawh, Kawlte in ah Zomi le Kawlmi sanggam khat cia cih bang a, ngiak kua cih bang a gen mah bang a, hih mun ah sanggam hih lam pen hih ngeina nuntak lai ang dih hi. I pu i pate i zat dan kibang lo bek a, ama hun lai bek a pen i pianna, i luankhakna a mun pen kibang kha mah dih hi. Tu dong nangawn a tu dong kibang lai hi teh. Tu-in ah kuamah midang om lo, Kawlte zong i sanggam mah, ei zong Kawl sanggam mah. Tu dan a langet cih bek mah om thei lo ding hi teh. Mi le mi, Pasian in kha sawm a hong pai tek, kha sawm a suak tek. Bangtan hai ta le, bangtan zawng ta le, bangtan gina ta kei le, simmawh theihna ding thu om lo. Bangtan hau ta le, pi baw na hi zong tuan kei. Kawlte lulu chin a ci mate, mihing pen mihing bangin ah kimu ding a, manphatna pen kikimsak ding. No deh no phungte No mi bem, pemtate, mi zuante cih khawng tuni dongah ka zin ka vakna kikawk thei lai uh hi. I picin loh zia, Zomite picin loh zia tu-in ah tampi tak hon lak ahih manin ah kibawl phatpih un. Pasian in zong hon deih, i biakna tekah piangthak hun mah ci a, kipiangthaksak, kam in piangthak, piangthak ci takin zui lo. Pulpit tungah i Pasian thu makaite zong thu gengen, pulpit liangin a awng aw, thiltui kai liangin, pawlkhatte bang gen bang leng lo, amau mah in palsat. Mate, tuang i Pasian heh mahmah ta, heh mahmah ta, hagawi ta ahih manin ah mihingte mawhna pen mawhna thaman hon pia ta hi. A beisa ei khangnote in i theih ding COVID-19 hiah it le ngai tampi tak si. En leng pawlkhatte sum le pai vai tawh pau bang. Hon khat cikziat na mel thei lo. Khristian Pasian thu umte hi na piang. Gamtat a tuamtuam, huang kekkek tawh, pawlpi sum ne simsim tawh, kipawlna sum ne simsim tawh. Hihte nganga Pasian pen heh mahmah ta ahih manin ah, tua pen i pang betna khat veina hi. Tun vui le dang tawh pawlkhat man Pasian zong om lawmlawm hiam ci. Om lua ahih manin ah hih teng hon hilh ta hi. Pasian om kei le uh hih teh piak kei lai hih teh. Mihingte hon it lua ahih manin a taktak in tua hangin ah i ngaihsut mahmah ding. Huaihamna, leitang huaihamna bang pen Lai Siangtho sungah nakpi tak kigen. Deih peuhmah lo. Huang kikikek cih khawng. Khangnote in, ya, hih sungah zong nei, i sinna dia beli phei a zong luang thawl ci. Mawhna neu penpen khat nong luang in tuak. Pasian in hih mawhna bel hih nawlkhin phot ni ci peuhmah. Khangluite in hihte khempeuh bangmah sih nei loin amau na cing e. Na na cing in ah cikcet taka, linglawng taka na na kem cing. Pasian thu biakna sawm bek en bulphuh i hi. Laibu sungah a ta lo Pasian i thupiak tampi tak nam lai. Khangluite tute na na vom hiah tampi tak. Hihte khempeuh a khong a khian kizui zo lo mihingte kizulhtat lua. Huaihamna in leitung vuk ta. Tua hangin ah kikapkap, neihsa kihu, kisutsut. Leisung sumpiang deih manin ah, leitung leisung sumpiang deih manin ah, tuipi sunga om deih manin ah, gam khat le gam khat tun kap cih tak kikap. Tua Pasian heh mahmah ta. A hagawi. Ka siampite khat un, ko RC siam, ka siampite khat un, i biak Pasian kap dek, hong kap taktak le bang i suak tam a ci. A lauhuai mahmah hi. A hagawi hi pan hi tua. Hong kap le leitung mite bang suak ding. A beisa hun ah tui tawh sawp. Tu-in ah bang tawh sawp ding, Lai Siangtho kammal en leng meikuang tawh sawp ding, meikuang hon khat mah thawthaw ta hi ve maw. Hihte tu-in ah ei Zomite tute lakah kihel loin i biak Pasian mah bulphuh in, khang masate i thucinte mah lenin, i u i nau, i bangkua sung, i khua i tui, i khuaveng khuapam tawh ki-it in, i ngeina deihtakin len cipkhawm leng i Pasian hong nui kik ding hi cih lametna tawh tu-in ah deihtaka ma a pang pha hi hang ei. Hi na, hih sawm a, hih sawm a tawh kisai bang, den a i cih mah banga tungnun kituh lai luai mana sawm a beng, sawm man peuhmah pen pasal tungnung ci mawk in ah, hih dang lai-ah mah gamsa tam luai, a sahang, a ngal, a vompi khawng tam luai. Tute mat tak ciangah khua la mual, khua mual suah. Tu sawm ai dite in ah a inn tunpih pa a in ah bangci le ah, kei hih sawm ai zo, sawm man zo hing ci-a kipak in ah, a khua tui takah hih la na na sa dah, na na si, sa ding ye. Ni bo. Tun a beisa den a khasi mama hong paite na la la sa lo a ci mawk ai te tun lai sak bu de. Khuang tun dih kua pasal. A za nop mah pen a di ve. I khuang. Tam gen kei ni. Nong inn ah na simsim le mate. Ni la, la khiatna pen na simsim ni le na. A ding sawm, sawm i lam na, lam mate. Sawm cih ciang a. Tuna nung khat vei, 2016 in ah Tedim Kamhang Pawlpi ah, 19 kum in ah Tedim Kamhang Pawlpi ah, tu sungah zong a muang nu cin, te sa yang a kibawl lai lo kibawl. Hih sawm sik pen pawi a kibawl nak leh phatmawhna pek lo a kisam tang hi e. A neisa hun ah Tedim ah i gamuk uliante hong paite zong hih ulian dawnna khawng na na sam tang ka lian maw. Tui na. Lasak dan i cih sawm sik la hi pah in ah hih pen Zo lasak tawh kibang lo. Zo lasak tawh kibang lo, la tung tawh kibang lo. Sik kawm a sing kawm hi mawk ahih ciang a, i omna kotcik lua in la lam thei kei mawk hang in maw. Kilak thei kei na, amah. Sawm sik ci. Zo la awi lo in ah. Sawm sik ci na. Tua le nih vei tua na le. Nih vei tua ni. A lam bel lak kei ni maw. Na na sa bo maw no lo. Sawm sik ka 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 kua la ya. A thang ka sa kei ni. Na lai bu nen bo, a zang ngei lo nu cin maw. Ka min thei bang hong lo lo ni ta lo. Sang ka ka si ni. Sawmpui, ko do ya zong maw. Sawmpui a ci om maw no. Tate. Sawmpui lung de a ci om maw. Ya, khawng a ko ya, ko ya le. Sawmpui lung de maw. Tate sawmpui lung de pan hi maw. Sawmpui lung de ka ka min ka kua la ya. A thang ka sa kei de. Ka min thei bang hong lo lo ni ta lo. Sang ka ka si ni. Ka ka ma ma de. Sawmpui lung de ka ka min ka kua la ya. A thang ka sa kei ni. Ka min thei bang hong lo lo ni ta lo. Sang ka ka kua si ni. Ka ri lai. Sawmpui lung de ka ka min ka kua la ya. A thang ka sa kei ni. Ka min thei bang hong lo lo ni ta lo. Sang ka ka kua si ni. Sa thei pah lian maw de. Tua dan hi sawm sik ka sang maw. Tute a dang khat ah tua liatot di te, liatotna khat leuleu le. Sawmpi ci leuleu le. Sawmpi ci a dawnna kibang le maw de. A dawn kibang, a patna kibang lo. Sawmpi ka ka na sa, na sa. Ko do pat mani maw. Pat mani. Sawmpi ka ka min ka kua la ya. A thang ka sa kei ni. A dawnna pen le na kibang hi. Ka min thei bang hong lo lo ni ta lo. Sang ka ka kua si ni. Na sa thei hi le ne de hu le. Tuna a nihna ah sawm a sa zo. A nung a, a nuai a bel gam. Zolai hi na. A nuai a nambat thumna. A nuai nung penpen maw. Hih zong tampi takin ah thei khin uh teh. Munzang lai-ah Singza Buang hi na. Zola maw teh. Zola hi na, la i sak takteh la pan, a bul a pan khuang tum in ah, Munzang lai-ah ci dih na, a dangte na, a Singza Buang a pan a hong pan dih hi. A tumah bangin a dawn a zong, a dawn dawngte na, a dawn a bang hi ta. Kei ding, kei nong sel mate. Kei nei sel a ci. A dawn a, a dawngte na tua pan dih na. Zo dia na lu no ci a dangte na muh dih pan e. I pan dih maw Zola. Zola sa bel siang bel. A dawn a, a dawng dih kua. Mai, na dawng i no. Kei nei sel a cih na pan a. Zo dia na lu no en pan, en pan a muh pan ding hi. Lasak dante, khuang tumte, a bul a pan le, a dawn a dawngte. I lek a pan khawm, kipan khawm lo hi. Tu maw. Zang lai-a Singza Buang. A ta na ko na nin bel ko ye. Bulgua le mong mi kisun ciang. Kei nei se, Zo dia na lu no. Kei nei se, Zo dia na lu no. Hualing sial bang na lian zong. Kei ding zang ui sai bang a. Lim lian si, lim lian na lu no. Mate. Munzang lai-a, a Singza Buang, a na na ko, na lim bel ko ye. Chulwa le mo, mei kisun ciang hi. Kei nei se, Zo dia na lu no. Zo dia na lu no, Hualing sial bang na lian zong, kei ding zang ui sai bang a, lim lian se, lim lian na lu no. Na sak la. Bang hang a hi la, thu om lo a la piang lo. La khat a kiphuah nak leh thu om hi cih. Kul in a, a la mal et kul, a la khiatna. Tua a hi la khiatna la kam i et kei leh, hi thu a om pen i thei lo. Tua a pau nak leh la kam khiatna. I cih cih, la kam khiatna, la kam i thei lo a la kiphuak thei lo. Tulai la kiphuak thei lo, phuahsa hi na. Zang lo lo leh a la, a deih nang thupi mahmah na a la zang lo lo leh. Bang ci dia. Thu bun lo. A zahta. A limna mate. Ama i lim cihna om lo ve, la kam om lo ve. Tua mana Zo la i cihna le la kam tawh. Ahi kei leh, i love song te zong la kam hong ka deih tak kawk leu mahmah ni. Hei, Khuado la ci ni maw. Nambat gukna maw. Kene sol kha dang e. Ginin vang khua zong e aw. Ei, ya. Nana bawl bo. Kum kikhen e sol kha dang e. Ginin vang khua zong hen lawm. Hen aw le, hen le aw kikal ah lawm nana behlap bo a tungah. Zong hen lawm aw e. Ginin vang khua zong hen lawm zong na behlap le a nuai ah zong. Lawm na behlap bo. Vangkhua tui bang siang hen lawm. Siang hen lawm mah, lawm kidih kei e. I lai khente nana khial e. Zong hen lawm aw ci tektek e nana behlap bo. Khuado la sak hi maw. Dena i gen mah banga kum khen la hi na. Hiah a la en le zi na cih bang hiam? Vangkhua cih. Khua. Zong dawi a khua ciah ta hen a cih na. Kum kikhen e sawm kha dang e mate. Hih dawi hang a hang te a khua ciah ta hen a cih na hi na. Dawi hang hol kha na lai e. Sian sung tui bang siang hen lo maw. I inn sung, i khua sung tui sian bangin, nga sian bangin siang hen. Natna hen, peuh satna hen, peuh deih hen ci a. Khuado la na sak uh e. Hi, sa lai ni. Khat vei, kong tum lo sa ding maw. Sim pan ni. Kum kikhen ei, sawlkha dang ei, zin vangkhua, zong en lo maw, zong en lo maw. Lawm nih ta, lawm nih ta, mang nih ta, mang nih ta, lawm lian lian hi. Nawhsak ni maw. Nambat nih, laimai. Laimai gukna. Nambat gukna i neu nih mah de. Nehna pan la an nambat sagihna maw. Nambat sagihna. Nambat sa patul ka kan sia, ka mi sai bang lian ma lo. Ka tai sak lian, wang lom lom maw. Ka maza pa. Khuavang i ven maw? Tultakhan sia khuavang maw? Zangmui sai bang om na? Khuavang na ci ho. Lianmah le zong na ci ho khuavang. Ka taisan diam khuavang. Buang lawm lawm maw. Kam kei bang kia khuavang. Sang bang tai ling khuavang. A lawmsan diam khuavang. Buang lawm lawm maw maw. Ni lawm. Lo gam na la thang pai la hi. Ka masa pa tultakhan sia, zangmui sai bang lian ma le zong. Ka taisan diam, buang lawm lawm maw e. Lam kei bang gial sang bang tai leng, a lawm sam dia, huang lawm lawm aw mi. Ka mazapa tultan sia, sang mi sai bang, len ma le zong, ka tai sam dia, huang lawm lawm aw mi. Tuna lasak dan pen phaitu lasak, phaitu awkaih om lai ding. Phaisat awkaih, phaisat awkaih pen khat a khua i sak dan. Tua dan hi te pen phaisat awkaih kici hi. Tute Zo lai napi in phaitute le i khuadai Bungzang lamte a kibang lo lai. Kibang lo lai in, a yang Zo la peuhmah pen a tamzaw i awkaih kibang lai e. Phaisat awkaih bel a tuam khat ina. Tuna tua pen phaitu la pat cin hi maw? Phaisat la pat in hi e le. Ka mazapa tuteng pen a patna bek hi a kilamdang. A dang teng kibang lai. Phaisat la kaih ni maw? Ka mazapa tultan sia, sang mi sai bang, lian ma le zong, ka tai sam dia, huang lawm lawm aw e. Kang kei bang gial, sang bang tai leng, a lawm sam dia, huang lawm lawm aw e. Ka mazapa tultan sia, sang mi sai bang, lian ma le zong, ka tai sam dia, huang lawm lawm aw e. Kang kei bang gial, sang bang tai leng, a lawm sam dia, huang lawm lawm aw e. Tua dan a pat dan maw? Hi zong lo lam kitu, kikhenna tang pat lai hi. Ka hei leng ka cin siang nuam e. Ka hei leng ka tuai siang nuam, ka zua siang a cihte, ka tuai ci bo, ZAT hi. ZN. Bang, kiapna nuamsa lua, a sanggamte kiang nuamsa lua. Hing Lu Khuap Sing. Kawma. Bang kivual kawma om zo. Ka cin siang nuam e kawma. Aisa siang bal kawma. Bang kilui kawma. Ka tuai siang nuam maw de. Tula ban e tua pen dena. Phaitu la kaih na. I nop le i thei. Phaisat la kaih na i nop le long ai thei de hi. Ka hei leng ka cin siang nuam e. Ang a hei leng ka tuai siang nuam. Tuai ayo zet pen tia te nen na kheu pi mate. Ang a hei leng ka tuai siang nuam. An a u le a na ba bang piak na. Ning Zu Khuam Sing bang kigual ka cin siang nuam e. Aisa siang bal bang kilu ka tuai siang nuam e. Tani. Saka hei leng ka cin siang nuam e. Ang a hei leng ka tuai siang nuam e. Bang kigual ka cin siang nuam e. Aisa siang bal bang kilu ka tuai siang nuam e. Saka hei leng ka cin siang nuam e. Ang a hei leng ka tuai siang nuam e. sang nih, Aisa Ciang Pal. Ya, a dong, a zong a awi nuam i ciang a, leng kha khat, hu sang dih e. Aisa Ciang Pal, bang kilui, ka tuai siang nuam e. Sakai leng ka cin siang nuam e. Pangai leng ka tuai siang nuam e. Bang kibual ka cin siang nuam e. Aisa Ciang Pal, bang kilui ka tuai siang nuam e. Hi hu sak ding. Mate. Sakai leng ka cin siang nuam e. Pangai leng ka tuai siang nuam e. Bang kibual ka cin siang nuam e. Aisa Ciang Pal, bang kilui ka tuai siang nuam e. Sakai leng ka cin siang nuam e. Pangai leng ka tuai siang nuam e. Bang kibual ka cin siang nuam e. Aisa Ciang Pal, bang kilui ka tuai siang nuam e. Sakai leng ka cin siang nuam e. Pangai leng ka tuai siang nuam e. Bang kibual ka cin siang nuam e. Aisa Ciang Pal, bang kilui ka tuai siang nuam e. Na, na, na maw. Saptui kulthu kim ngan zuan e, sinom siam. Singcin Pal, phial mat. Hih pen, Zo lai lo leuleu in ah, la tung ci in ah, la pi maw. Tena Zo la sak kong kibang lo. Damtui kulthu kim ngan zuan e, Singcin Pal, phial van bawm e, damtui kulthu, bawm a ci bo. Thu lim ngan zuan e, Singcin Pal, phial van bawm e. Lun ma hong siam, Satan bawm e, sinom siam tuai in bawm e. Oh. Damtui kulthu lim ngan zuan e, Singcin Pal, phial van bawm e. Satan bawm e, sinom siam tuai in bawm e. Damtui kulthu lim ngan zuan e, Singcin Pal, phial van bawm e. Satan bawm e, sinom siam tuai in bawm e. Damtui kulthu lim ngan zuan e, Singcin Pal, phial van bawm e. Satan bawm e, sinom siam tuai in bawm e. Damtui kulthu lim ngan zuan e, Singcin Pal, phial van bawm e. Satan bawm e, sinom siam tuai in bawm e. Nuam del mate, a sak ta. Ne, tuna, nambat 9 na. Laimai 9, nambat 9. Mawhna sansi tui bang sianna, tungnung Jesu, mawhna sansi kawma, tui bang sianna kawma, tungnung Jesu kawma, muangkhial ken aw law. Hinna damtui kawma, zatam luanna kawma, thangvan mangpa kawma, suangkhial ken aw law. Mate, a khiatna. Na ma sawp na. Zo la bi ve hi te. A si bang tang ka siam si lo. Singtu nu tong, tong ah kawm a hi maw. A si bang tang kawm a te. Ka siam si lo. Singtu nu tong a cihna kawm a. Suah ei khawl khawl. Lunglai hawl siam khawm a, banzal a zun. Tongdam nuam ding. Ding in hi kei ding, hi ei. In ka bawl, ka zawizawi. Hi, a khiatna mate. Arsi bang tang ka siam si lo. Bang ka pai hi, a nuai la sim la cin ding cin. En pak le. Arsi bang a tang ci ciang a san a bawk te. A liang ko a maw. A liang. A sam nga di khak tantan, khak tantan a ria bute na, bung siate na. Ngah thei mahmah lo. Mi a va ve a ong da. Hong suak suak na ama suak thei mahmah lo. Ama mawhna. Zo om lo, om lo na di. Singtun nu tong suah i khawlkhawl a cih ciang a. Singtun nu a cih ciang kumpite i order a meng. Kumpite i phalna a zakhan na di a order. A meng pen pai thei mahmah lo, amah la lamen mahmah. Mai bia kisa zo le a sep a bawlna zo kisa. Hi napi in zo thei mah, pai thei mahmah lo. Suah i, tong suah i khawlkhawl. Kuaman kei zakhan na ding gen mahmah ngei lo. Khawlkhawl na pai cia ve. Aman lamen lua. Lunglai hawl siam ban da la zo. A ngaihsutna uh zong, a deihsakna zong hoih mahmah uh a, kampaute uh zong siam mahmah, banza la zong. A khut in ah ballpen khat tawh pik peuh leh, man hon pia peuh leh, hi thei hi, hi a, piang thei hi ci-in ah, keimah le keimah in ah, a hoih ding in ah, a pha ding in ah, bawl tawmtawm ing. Lamen lua. A khiatna a nuai a min cin na na suk ta. Kha sia duai mahmah hi. Arsi bang tang ka siam si lo. Singtun nu tong suah ei khawlkhawl le. Lunglai hual siam banza la zu. Lungdam nuam ding in ka zawizawi. Zawi kaihkaih ing, a hoih ding zawi kaihkaih ing a cih nai ve. Arsi bang tang ka siam si lo. Ei, eu no na. Arsi bang tang ka siam si lo. Mate. Arsi bang tang ka siam si lo. Singtun nu tong suah ei khawlkhawl le. Banza la zu, lungdam nuam ding in ka zawizawi. Arsi bang tang ka siam si lo, singtun nu tong suah ei khawlkhawl le. Ya, lo tuan le, lo nuam le le, singtun nu tong suah ei khawlkhawl, suah ei khawlkhawl le, ci ni maw. Arsi bang tang ka siam si lo, singtun nu tong Lai mai sawmna ah. Nidang a, nidang a bia suam. Sayang, pi pu pa thawngte. Khuasak i kha kha upaute pa ta ci khawng. Kha nga miau. Kon wai na ci pa kici. Suam mawk e. Kha u. Te na. Na kha u tak ciang a. A suam na dia amau hausa kai khawm e. Sana hausa, khuasak hausa, koi lai teng kai khawm mina. Kha te hausa ci khawng. Na na pang uh. Nia bu, nia bu pa. Zo, ko na van di, saya hong ni mi hong la le, ke mi na. Nia bu pa ni yo che la pa pa ya la pa. Pa ni na, lam ke na na pang na na ka ko. Na si, si pa che na. Mangka pu te na, mangka lai che mangka pu te ni pa si na. Pa ta te. Mana ta ke na man di, yin pe di si na. Ban mate mat tak ciang a pawlkhatte tai kek, pawlkhatte man, pawlkhatte a bawa le bawa a len buat tu ki tu teng. Laitaka a Khaikam zi, Khaikam i thuam ci ni na. Na sa luai ciang a. Sangmang a phung, sangmang a, sangmang na phu. Sangmang na phu ye, a phu ye, na ye. Ya le ya. Sangmang na phu. Thang zo maw e. En, kol na khai, thang zo maw. Sangmang na phu, thang zo maw e. En, kol na phu, thang zo. En, kol na khai hi mate. En, kol na khai thang zo. Suktui lun paciam hi ve cia, lua tawh hak khuk lu a khu cia. Dena, lapi, latung i sak bang ngei leuleu maw a kaih dan. Sangmang na phu, thang zo maw e, en kol na khai, thang zo maw. Suktui lun tawh, ciam hi ve cia, zua tawh khuk lu, a khu cia, khong a ko na ni nan thei te maw. Sangmang na phu, thang zo maw e, en kol na khai, thang zo maw. Ciam hi ve cia, zua tawh khuk lu, a khu cia. Sangmang na phu, thang zo maw e, en kol na khai, thang zo maw. Ciam hi ve cia, zua tawh khuk lu, a khu cia. Manina, Thangtun. Amah, Mangkang khuapite na a sung zon hi na, tunga. Lai na. Amah tai. Pu Thuam Thawngte bel, Muizawl gamah. Amah pa Pu Pau Suk Khen in na kek, na na sem sim. Pu Khai Kamte mah pekah tua Tuingo, Tuingo lui ah suang om suang bu. Pu tu lai pana Mangkang kumpi na nong kia keu le na khua na tui simmang ni a sanggam teng hen tu. Ciang a khua tui la bin hau sa upai na. Sam e a sanggam teng sam. Sam e sak a sa kia bin a. Hong khia. Maw lai thong a koi pana. Min ciana tu panina. Andaman tuikulh, India tamute a sungah Andaman tuikulh ah khia ai. Tua kum 10, kum 10 a pai. Tulai pana hong ciah ciang a zi, a zi a nui, a zi ina a phuah ai le. Na samat thanpih zaw na hia le, na kimat a kol na kibulh. A thanpih zaw, na min thanpih zaw hiam? Suktui lawn tawh ciam hi ve ciam. Amah tua Pu Thuam Thawng i cih mah Suktete ukpi maw. Kapte lah Pu Thuam Thawng mah Suktete ukpi. Te mah lamah Mualbe mah. Pawlkhat Sukte hausate tawh kamciam hi ve cin na, na pi nang no pa tai na. Bum tuak te, khu lu khu khu kin mate. Nupa tai na lai khuak maw. A na hi lo. Andaman zone a va kipuakna pen amau bata. A dangte bel, hih sungah si e, U Thuam Thawng te bata. Mawlai thungah si e. Tulai takah a si e. Amau gel. Pen ma pekah, tuipi tungah, nen nen dan. Tuteng Pi Thuam Cin phuah. A khasiatna maw. Ya, Laimai 11, nambat 11. Ne tua i sak dan mai, la. Zang i sai le lia ka sak luang, ka sak luang, lia ka sak luang, a ci, ka sak luang, a ci, ya. Lia ka sak, sak luang zong i kibang le ina. Lia ka sak luang zong ci thei, sak luang zong ci. Do tan sa bang, zang i sai le khawm a mate. Lia ka sak luang khawm a, do tan sa bang khawm a, khawm ci e. A lawmna maw khawm a, khua law e. Na awina maw zi naw e. Sai hak pak le kei ka pumpi galten sau mai hong ci liang te aw. Kilawm lawmlawm dia maw ka Pasian ka biak Pasian aw. Ka lawm ka gual aw. Kilawm na sana hong ci nai. Ka na upi. Ka hau zi pi. Cin Mul ma, Cin Mul ne, mi Cin Mul tua hi. Meitei te na, ka hau sin pi sin kuan su ina kuan sun cia lampi a, ya tua. Ka hau i sit sai hani. En sunga ani, a sai hani sim lam thei, thei sim. Te Pi Cin Mul pe a mel hoih lua, a mel hoih lua ina. Ip lah lua. Ip lah lua ina. Lampi a a giah kuanna pan lua. Ba la, i galte la zo thawhthawh ni ina. I ukpi pa zi kuan, ukpi masa ni hiam cia kiseh khawh. Tate a sai ha teng kua teng tang hi ci. Kiseh khawh lai. Tu teng Pi Cin Mul te na. Tulai pau le dalan nam ven ci ne pawl khat te a dalan te na hi sim. Tua zak ciang hi la phuai. Zang mui sai le lia ka sak luang, do tan sa bang hong ci e. Na lawmna maw gual aw e, na awina maw zi naw e, mate. Kawma hi ni na. Sai le lia ka sak luang. Sai e. Zang mui sai le lia ka sak luang, do tan sa bang hong ci e. Gual aw e, na awina maw zi naw e. Zang mui sai le lia ka sak luang, do tan sa bang hong ci e. Na, ya na, hi te na i pa pa bo. 12na. 12na. Zolai le, le, zo. Zolai na ga ka pum te la maw. Luno ngai khua kawma. Ei tua lo bo kawma. Ei lo mising kawma. Tawite lakah kawma. Sakam kei bang kawma. Kia lam ma nawng e. Sakam kei bang kawma. Kia lam ma nawng e kawma. Tungsun ni bang kawma, tan lam ma nawng mate. Ka nu aw, na na kapkap ken, na na ngai, na nung luang ken aw, kei ka theih loh ka lawm ka gualte lakah kam kei bangin ah, sam bangin kam kei bangin ah, ya lam ma nawng. Hangsan takin a pai hi mate. Kam kei pen hang hi ven maw. Sakam kei tawh kigen te. Sakam kei hang bangin kei ka lawm ka gual. A kigen lam ma nawng hi. Oi, lo sia suan pin nang zong hiam pai le sin la sa khawm le. Kam kei bang ya lam ma nawng. Tungsun ni bang tan lam ma nawng e. Sun ni bang, sun ni ta bang in ka tang ni hi, hong ciah skin leng maw kei. Na deih peuh sum le pai a zongin na kuat na sit na ten lian buak dih hi. Sun ni bang a tang ci ciang mai nawt maw ten. Lai sak ciangin ah, a awi, a bul i sak i ciang ah, ta li awi leng, pan pak lo in mah le, i usanna, i usanna nuam hi maw, i pat pai te, musak man lo le. Tu no, tua, i tua lo, i lo si, tua i te na ka, Satan mi bang, ya lam ma no, Ta thum awi ni maw? Ta thum ni te. Tu no ngai tua, i tua lo maw, i lo si, tua i te na ka, Satan mi bang, ya lam ma no, Ya lam ma no. Suni. Ken ka ci, ken a nuna ka ci khial, ken ci khial pa pai. A la tam luai cia, ka pa ma te to me ha pa pai. Tu no mai tua, ei tua no, ei lo si si, koi te na ka, Satan mi bang, ya lam ma no me. Satan mi bang, ya lam ma no me. Thumna maw? Au, nau ning. Koma. Ka ci zong a koma. Hau Lun. Mun Lun ci maw hia? Hau Lun. Hau Lun e, Hau Lun lai a ka bawl zong a. Mun Lun na ci maw kei? Hau Lun lai a, koma, ka bawl zong a. Au ina, ui zuan e, zuan e. That Ning, That Ning koma, ka ci zong a. Ngal pa lai a, koma, ka bawl zong a. A that in that, koma, ui zuan e, zuan e. Hi zong, ken thei lo. Calcutta pai ina. Guwahati le Calcutta kikal a, ka lawm ta hang Lusei nungakte thum mu. Ciam nuinui ina, Lusei la sasa. U Vung Cin. Tedim te Zo la khat na thei a, na thei ngei a ci. Ei bang, i pek mah, na ken thei ngei ci, i nun bang ci, ne ne dia ka ci le. I ot sa di dia. I nun, Lusei nu kiang pan ka da, ka ne, ka si pa nei. Hau ning, hau ning, ka ci zong a, hau ning lai a, ka bawl zong a, hau ning hau, kui zuan e zuan e. Nang na do. Than Ning, Than Ning, ka ci zong a, ka lai a, na. Lamsak thum, lamsak thum sa ci lo. Bangkim, bang sa ci lo, bangkim lamsak thum sa. Ute vang a, ute khang a mi suak, ute vang, ute vang tawh. A kikhon non khan suak a, ute vang, ute lamsak thum sa i neih zawh bangin a kuama tan a, lam lian a, simmawh thei lo, zawh lo thei lo, zawh thei lo. Lampa pai zau ta nei. Lampi khawng a, mi mawk khawng, mi maimai khawng te na. Hon suk na, thu gen na, an nei, an nei a zong hi. Pute, tute peuhmah midang ka tek lo na. Nek ke zong pan zong tute pen nek ngai hong tang zaw hi a cih na ve. Pute le tute i ki-itna maw, vai zukop, zukop ciang a hite tawh. Pu le la kipan pan ai ve. Lamsak thum sang bang kine thei lo. Theisen pugon lungangil thei lo. Lampam nei tan tawh ngei lel le, tusuan le si dang kite thei lo. Lamsak thum sang. Lamsak thum sang bang kine thei lo. Theisen pugon lungangil thei lo. Nin khangluite in tangpal masa gitta le tute a na cih paunak ah gitta tawh kituh lo lai a, gitta in hi masa. Tua khit tak ciangin ah an la tak ciangin ah ei nek ma a i pute khol. Zu a sa, zu a khum tak ciangin ah i pute zu a khol. Tu zu khol mi tak ciang piah na sa uh ai. Ya, a nuai a pen nambat 15. Lak. Lak hei a phuak ten, lak hei a phuai bel a awi. Ka hei leng, ka tun muang ka yam ci nge. Hang a hei leng, ka zua muang, hang a leng leng, ka zua muang ma. Saka leng leng mate. Saka leng leng, ka tun muang ka yam ci nge. Hang a leng, hang a hei leng, ka zua muang ka yam ci nge. Hei lo vai mang tun nu teng sumbang bia nge. Hamta leng kua ning tui tu lo i maw e. I awi dua dua dia. Saklam pai ta leng. Kei ka tun muang, ka nu mate, ka pianna ka tun muang, ka hiam la ci nge. Khang a hei leng, khang lam a kei leng la, ka pianna ka pa mah hiam. Zuan ka hiam ci nge. Ka lai a le, a thu min ci maw hiam. Tong gen pak leng. Ka ne lian cin zam lai e. Ka ne lian cin zam e. En senggal. Hi en senggal thu tawh zong pak ni. Hi en senggal thu zong khangno ten. Hi lian kilawm man khat a mai. A kigen ngei lo. A ki-im cip. Man khat a mai. En seng. Kawlgam suahtak i ngah takteh Kawlte le Khazian kisia. Kisia in a, tom gen ni kido. Kido in tu lai takin a Zo galkap, Kawl galkap. Kachin letnetkai pen amau i minam zui a battalion kiphuan e. Zo galkap ah first Chin, second Chin, third Chin, fourth Chin battalion li om Zomite. Kawlte om battalion tu bangmah, Kachinte om tu bangmah, Kayinte om tu bangmah. Tun lai inah, inah, hih hun laitak inah, tua pen i thugenna suak le hong deih ka hih manin ah, i koimah kigen ngei het lo hi. Bang hang a gen ka hiam cih leh, hih Colonel Lian Cin Zam la phuah tungtawn a gen hi ngei. Colonel Lian Cin Zam pen amau Mepitat thangpi, Mehthila aw, Mehthila aw mai. Tu le Kawlte le Kayinte kido, Kawlgam upa Enseng gal a kici, Enseng gal a kici om mai. Tun laitak inah Kayinte inah Zo battalion, Zo bu teng khem, khem in bangci khem hiam cih leh, tu laitaka buaina pen Kayinte le Kawlte kikap hi ung inah, no Zo battalion, Zo galkapte hong kihel kei uh ciah. Khem. Kayinte le Zote a kitawng hi lo inah, Kawlte tawh kitawng bek hi ung inah, Zomite hong kihel kei un ci inah, Kayen bute, Zo bu teng pen na zo si mai. A na zo takte Zo bu teng um maw? Um inah, a tunga Kayen la pawlpih lo, Kawl la pawlpih lo. Cia om cik. Tun laitak Colonel Ral Za Kam, ya, nui pa, nui pa no, pa pi te. Colonel Lian Cin Zam te, Colonel Rang Siau te, Colonel Ral Za Kam te, Zo bu sungah Colonel Son Kho Pau te pawl. Tu le, kikap, kikap in Kawl le Kayinte. Tua Sawbua Yi Kong i cih khawng, tai 8 tai 9 te khempeuh Kayinte na la zo ta. Thawhna cianga Kayinte pen, Kawlte cimawh hi ta e. Cimawh. A cimawh takte bang ci? A Kayinte i thu la lawmten huau sim khin ahih cianga a na khawl. Thawhna ciang U Nu inah bang ci? Um mahmah kei ci inah. Mepi upa pa, tua mai ni mepi tak upa, Colonel Lian Cin Zam kiangah pai. Bang bang le hih pen i non kap lo hi. A thu me, ama pa si u tangia le pa pai tangia. U Nu inah ka khan, ka suah ka khan a na ka sak mahmah. Zomite mai-ah ka pai pen na sa pen na ci. Colonel Lian Cin Zam pen na pai e, pai ci de. Bia ci mai ni maw. Pasian bia cin khang mite Pasian pai ci. Tu lian le Kayinte na ciam pe le a khemna uh bang na kilang hiam ci. Hlegu hiam khat hi. A mun tel pa keng inah, Kayinte in lungdam pawi hiam maw? Lungdam pawi. Lungdam pawi bawl inah Zomi bu teng sam. Lungdam pawi bawl nung inah Zomi bu teng pai un cia sam. Lampi ah lum le tei kul lo hi. Ko Kayinte na ngaihmuan dina ko lum le tei tawh ko vaipuak ni nu. No bang kung keng kon cia khen. Tu le Zo bu teng pai thei lo. A neu pawlkhat zip ka tum a pai. A vai tak ciang a lampi pan a lo Kayinte na na kap ek maw. Zo bu teng pai sa. A suam a tak. Ka man a ka Zo bu te pai lo cia Zo bu te khat si lo. Pawlkhat si maw Kayinte i ciam pe lua. Tu hun tawng kituak tak ciang a Zo bu ten hi Kayinte hon ngai lo pi. Hon khem nuam hite hong lal hen la, Kawlte hon zo le. Kawlte sangin thuak zaw, thuak zaw cei cina. U Nu inah Colonel Lian Cin Zam a va biak, a va pai tawh kituak le na ka ci Colonel Lian Cin Zam te. I Zo bu teng in zong, a thu teng khempeuh Kayinte tawh kiho simna teng khel inah Kawlte pan pen Kayinte kap buai nai. Zo battalion te i kap buai a, Zangkong a sula bek a kici, Zangkong khua bek a um hi om lai, a dang khempeuh Kayinte lam ngai. Zangkong a sula a kici pen Zo galkapte hutsa inah Kawlte sung tung ci. A ban a ban in ah mun tuamtuam ah Zo battalion te kisam kisam in ah Kayan teng dawk kha. Tua hang a Kayan te in ah Zomite in ah bawl a Kawlte kilem hi ci a. Tuni ciang dong a khangnote in a gengen mun tuamtuam ah. Tu thu pen tun lai a galkapte lai gelh dong om. Kayan gal tawh kisai Kayan te i ciampelna thu buang pulak te lo hi lai sungah. Kei ka khua uah Kayan gal sungah a pa a kihel bu ka pat ku meza thual ku tu lai ka Kawlgam a meza a tupa ku khan mung. Kawl wan le hol mo fai sa ko mane pa lo hong a pa ka ka tate uh ku khan mung ta lai tun ciang dong bi ciang ma dong tawan ni bi khat lai. Hih pa pu meza thual pu te pawl bang pen second chin sihtan mai-ah gal ma pi ai ve. Nautan ah Kal Nelson khuapa ding a kipsam banga sem. A dang bu dang khempeuh in amau i tat tawh kizui a sihtan ah pai tek. Tudan ka theihna a dang hi lo in ah Kal Nelson thual pu ka pate Muizawlte mana ama khut nuai a second chin galkap a kihelte on gen tektek ka zakna tawh a gen kai ve. Tudan in ah mailam ah khangnote i maitang ah Kayan te na tu bang thu on gen leh hih ka thugente nomau Kayan te i ciampel hang i ci mah dai hang taka gen tu ve. Tu na Kayan te na Zomite uh te thei lo na pen tu hang ai ciampel an ci mah. Amau mite ciampel a hiah na na suam a hon kha si ve. Tu hang i hi lai thu hi ka ne lian si na. A Kayan te lo tu a kipawl khawm nuam. A Kawlte la pawl kai zel. Sak lam pai leng hi lam khaw kha leng mate hi lam khaw kha leng. Khat in an kai zel, khat in an kai zel. Ka nu le ka pa kiang koi zaw ka hiam? Nu kiang pa kiang bel bang in ah a Kawl kumpi lah mate kumpi khat a Kayan te lah hi za ha tai ciang a kumpi khat a ding nuam hi mawk a ciang. Tun le zua a gen te hi lai na. Sakha lengleng ka tun muang ka hiam ci nge. Hang a leng hang a hei leng ka zua muang ka hiam ci nge. Awi ni le. Khat in ah la awi zong lamdang a sa hi aw. Ne lamdang sa hi. No kong a om mahmah ne kon tuan a hi aw. Hei lo vai ma, nu teng sum bang pia. Ram ta leng lo ding aw. Mate. Kei saka ka hei a ka pa ka hi lo na. Ka nu le ka pa kiang zuan la hi. Sima le yong kuan ka luang tham dia kuan zuan tu ning tui tu si chang a ni dang a. A su te a luang kong zu tu a tu ki muang. Pen tu dan a maw. Kham ma leng sima leng kuan zuan tu ki kuan tu si kuan tu. Tiang ka cina. Pan ani maw. Oh, saka lengleng ka tung muang ka hiam ci e. Oh, ka hei leng ka hiam ci e. Hei lo pai tun nu teng su vai ma. Hei lo vai ma tun nu teng tun nu teng sum bang bia. Oh, kham ta leng kua ning tui tu lo ding aw. Nung zuan la aw, a nen la nung zuan la aw. Lo sak ding tua, tua le aw, ai. pa no a sai lo. Nuisak lai. Sak a leng leng. Ka tun muang ka yam si e. Sang le lal thang, mene, sang le lal thang om lo ve, a ci lo, tuate, sang le lal thang om lo ve, a ci lo. Yan na na zua thang lom lom e, kua kuan ci ta o e, ci ta o. Yan na na zua gui zom ding sa, sing bang he, teng hom ho. Mi bang mah nei ti, na kuat ko ko si na. Sing bang. Ko bang mah nei lo, keng non ko ko, non zah pi pi sang ina. Na pian na pa i. Khe kha ku la. Na lo, no, na sa bek te. Ma, se ma nyo. Ke a ke bang ina. Kong te la hi. A la la, le, lai mai 17 na na. I siam na lai, Kawmte, U Suangte, U Mang Suang. Sa ya ko sa hi, Kawmte, U Mang Suang. Amau kan lai a maw. A na, a le na, a na te. Ye. Na tu Kawmte lai. Ka thai lungtup Kawmte sawm sia, kong mal ka sak zo ing. Keima tung tu a ha zo sak zo ing. Mate, ka thai lungtup kawma, Kawmte sawm sia kawma, kawm pal kai. Keima lungtup kawma, kei lo sung lungtup kawma, a va zo kawma, sak le ling ma. Sani, U Thawngte la. Amah bang hiam cih leh, nidang lai a, nidang i sih mah bang, gawh le lu pek pen tung nunna nei ciang a, tong nuam, tong lo bang hoih ci, a tong a, a sial kawk lo te bang pen, pasal tung a pasal pasal mah nei le. Tua nga, a nupa ua, tong i cih pen, tuni ciang lo a kidang i kuamah, Christian, i suah a, na theihna ua. Bang ai a. Tuni ciang lo i zat tawh ton. Mi khempeuh hi lo, zo lo. Jubilee. Hi Jubilee i ton pen. Khahualna. Khanglui thu i zat lai, i pai, na i tel lo. Christian. Ei Christian pen i pai thei mahmah lo, i hih zawhna hi Jubilee pen i hanciam mahmah hi maw. A tong hi ngei aw, a deihna khempeuh kibang hi. Sani, ka thai pen bang ai, ka thai. Bang ai a, ka thai. Ka thai ni. Thai bang. Ka thai lungtup. Thai ke thai. Thai, thai. Thai. Ka thai lungtup. Thai thei lo maw? Thei lo maw, nial maw? Maw gen lo, maw gen lo. Thai. Thai. zi. Hey. Oh, lungtup cih ciang ka zi lungtup. Lungtang nei, hi la tung tawh lungtang nei pen mi mah hi ciang maw, le la tung tawh. Ka thai lung. Thawmte sawmsial cih ciang a, Thawmte Mang, Sia Lau Mang, Sia Lau Mang mai na tu sial pen go di, kha hual di, tong di. Ya, kawmpal a cih pen inn sung tang inn tuna kiang a om nawn. Bana la tang ni nawn nawn te. Saya a om lai. Saya ni kiang aw. Inn sung pai le a tawpna a ton tak ciang a sial lu suan na. Sial lu suan na. Tate musa thoi. Inn sung kithoi tak ciang a vok lu suan na. Tu pen Lai Siangtho sungah siangtho pen siangtho mun a cih na. Ei, tu lai pen mah kuaman thusia la sia gen thei lo. La zong sa nemnem lo tu khawng. Cun a ek tak nawn nawn na ci khawng. A pam lam pek ah a siangtho mahmah na koih lai. Tu lai mun ah a kithoihte vok lu suang, a tontakte sial lu suang. Tu lai mun pek mah, a dang pek mah tawh kisai sak pek. I dawi thotna lakah a lian pen pen hi, i zupi pen. Tu hi na, tua a zi in a bang bang le i khai hual kei le, i neihsa i sawmsia i sialte i gawh kei le, i a man teng bulbul a ni. A man la kai sai kimpi gal ka thah mateng, khat pek ma ka thah mateng. Ci hanciam a ni. A ci mah banga a zi lungtup, a zi tawh a hanciamna, a hawisa, a sial tawh tong e. Tong in a. Tuma a man zong gal sim, gal sim in gal lu suak. A va lo sak nuam, a va bang. A va. Bang ya. Ko ngen lo, a lai mu. Lai mu bang. A va, a va. Va, va. Khua mual a gal lu suan tak ciang gal lu pen kheu sa lo maw. A lu hi bang tan a teng ma tawh. Ui, pa ma ta than nai nai a. Ba kitua ba kin bawm nge ngai. A va zo sak nuam la. Va te bawm sak nuam in. Bawm sak zo in. Gal lu suan nuam na ci na ci na. Te. Ba te om na mawk na lo ci na suak le. Ka thai lungtup, Thawmte sawmsial. Ka thai lungtup, leido sungtup, ka thai lungtup, Thawmte sawmsial, kawmpal kai sak zo ing. Leido sungtup, a la zo sak zo ing. Ka thai lungtup, Thawmte sawmsial, kawmpal kai sak zo ing. Sim lei kuam luah khawm a, ding ni om lo khawm a, kei zong phamzal khawm a, phamzal a kei zong pham zal ding hi. Zong kici thei, kei zong phamzal ding hi. La tung a tu dan a deih zawkzawk lele. Lengvan khua mual khawm a, ka suah ciangin khawm a, lam bang pak a khawm a, sang bang nong ding khawm a, Tuai niang na pai khawm a, masa uh. Mate. Sim lei kuam luah ding hi om lo, kei zong phamzal ding hi. Lengvan khua mual ka suah ciangin, lam bang pak a, sang bang lo ding. Tuai niang na pai masa uh. Tuai niang na pai masa uh. Deihna na tawh ka ngak i na. Sim lei kuam ka zuak nang lan dawng ka hong ve o. Kei hong sik lo ding a, kong tun muang zo ve vang e. Koma, van dawng va ci bang pen nuam leng maw. Nang da van dawng va hong ve o, nuam se le. Tuma banga tuang tun muang zo sanga tuang tun muang zo ve va a lawh na nuam ve. Ei. Va pai ve aw, tun le ka zuak, va pai ve aw, tun le ka zuak, Kei zong sim lei, tu lo ding a, tuang tun muang zo ve vang e. A lai a pianzit gal lai maw. Leitung a pi khatna pianzit paite tuai hi. Lawi Bang Than, Lawi Bang Than Nuan Khang Vai Mang in, hei phung suan in, hei phung in le, Lawi Bang Than Nuan, koma, Khang Vai Mang in, koma, hei phung in le, koma, aw ci e. Hei phung a le, koma, bel bang sit nan, koma, khual va bang, khual va bang tuang lai mi ci bo. Lawi Bang Than Nuan Khang Vai Mang in, hei phung in le, hei phung in le ci ding, ci ding maw. Hei phung in, hei phung in le ci ding maw. Hei phung in le la, koma na koi zo, koi nuam zo ei. Hei phung a, hei phung in le ci e. Lawi Bang Than Nuan Khang Vai Mang in, hei phung in le aw ci e. Bel bang sit nan, khual va bang tuang lai e. Lawi Bang Than Nuan Khang Vai Mang in, hei phung in le aw ci e. Bel bang sit nan, khual va bang tuang lai e. Mahmah, hat thei mahmah. Mangkang kumpi King George the Fifth a ci. King George khatna pan a pai toto a ngana lai le. Bang la hi na. Lungdam lua i ciang. A nasepna banah bang kisam lai hiam cih bawhlung suisak ding hi lai. Hihte in bawhlung a sui ngei kilkalh zong a mu ngei lo. Bawhlung a cih mu ngei mahmah lo. A dang bawhlung suisuite tawh kidemsak Europe mite tawh. Zo maw kai. Tua phuai le. Lawi Bang Than Nuan cih ciang a nasep a bawl, a sep a bawl a khempeuh minthanpih khit tak ciang a, a Khang Vai Mang a kumpipa na, na khe tawh, na khe tawh hon lak lai sin lua ciang, khe tawh lai, hei phung in le a cih ciang bawhlung suisak a cih nai. Na khe uh tawh lak lai lo, na khe uh koi ciang siam nei vuam cin kimawlsak e. Hei phung a le a ve mang sit na. Hih bawhlung suihna pan a lamdang sa in gualzo lai a, a gualzo pen tu nangawn pen bang ci. A thukhupna, thukhupna. Bel bang sitna ci pen bang ci nge, bel bang sitna. Hei, nunga le bel bang sitna. A gualzawhna maw, hei phunga le bel bang sitna ci ciang a tuk pen kidemna uh ah, kidem beh ding om nawn lo a zo eh ciang. Mahial, mahial, mahial. Oh, gualzawhna. Phual va bang tuang la, va phual bangin maw tawh. Va phual minthang, va phual. Hoi, etlawm bangin ko bel. Etlawm un sa. Minthang, minthan lo maw ci nai. Piantui a za mi za tam te. Tua zong lapi, la thu, la tung mai e. Piantui a za kawm a, mi za tam ten kawm a. Khua hon tawi. Bel hiam ci. A hon tawi cin. Om a, Kha Bang Sute. Pu Vun Ngo. Sai bang lang e. Pu Vun Ngo ci dia, Pu Vun Ngo Sai ci dia. Koi lawm ta di. A hun tawi cin Kha Bang Sute, Pu Vun Ngo Sai bang lang e. Ci di maw, Pu Vun Ngo Sai bang lang e. Ngo Sai ci le. Ngo Sai ci zani. Pu Vun Ngo Sai bang lang e ci di maw. I Pu Vun Ngo bang suak kha le. Sai Ngo. Hian tu ya za. Veva ci na hi. Pu Veva. Mi za tan te. Veva. Tawi beliam ci ne. Kuate hi deuh mah hiam, hihte hi zah ta gualzo a koikoi ah tungnung kawikawi cihna a kim a pam lam in lamdang sa lua e. Kan kiho sisu i bawh lung la zo a, nasepna la i Topa i Pasian, i kumpipa la lungkim sak mahmah. Hih mite pen kua hi pek mah dia ci kidongdong e. Kidongdong. A kidotdot ciang a mah. A hun tawi. Cin. A hun tawi cin Kha Bang Sute. Kang Hau tate, Kang Hau mite. Zogam ukpipa i mihing teng hi cina. Kigen, kigen. Tua ahih manin i pu Kang Hau nangawn pen minthang mah lawh, mah minthang lawh ei, i pen len gam a sihna hi. Kang Hau ukpipa vang a piakna zong hi, amau piancil galkap pai teng i hanciamna teng zong la amau le amau kipak e. Teng pai a kuana te. Sang ei. Pian tu ya za, mi za tamte, wa hon to. A Bang Sute, Pu Vun Ngo Sai bang lang e. Pian tu ya za, mi za tamte, wa hon to. A hon to ci. Kha Bang Sute, Pu Vun Ngo Sai bang lang e. Pian tu ya za, mi za tamte, wa hon to hiam ci. A hon to ci. Kha Bang Sute, Pu Vun Ngo Sai bang lang e. Laimai 20. Laimai 20 na. Thang o le lian do la. Thang o go do ya long kim de o. Mi nu pia la tang ong lam de o. Tua man bang ye, tua man bang ye. Thang o go. Koma. Do dia koma. Ong kim koma. De o. Mi nu pia. Mi nu pia koma, a tang koma, hong lam koma, te o. Tang lam ding koma, ka mel koma, a lawm koma, lo a. Ka lenggual koma, ka ya koma, ka zak koma. Ka zak, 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 zak ta ci na. Zum. Yan kam ni na di na, sa pak ni na. Hang o zo dia long khim ve o, mi nu pia la ta hong lam ve o. Ka mel a lawm lo a, ka lenggual ka ya ka sa hi e. Thang o zo dia long khim ve o, mi nu pia la ta hong lam ve o. Ka mel a lawm lo a, ka lenggual ka ya ka sa hi e. Khuado la taktak hi tua pen. Dena pen Zo la, mah le Khuado la, dena Zo la. Tua pen Khuado la kai. Jesu khat ni le. Sun an nekna hun hi ta e. Ka gen. Sia Cin, amah nu in a neu lai a taisan in pasal nei san ahih ciangin a nu in a kikhen sawt lua ahih ciangin a hote na na lo khin a nek thei nawn lo, nek thei. A ho sia ho hong ciah tak teh lampi ah a nu pen in a tate ngaihsun sam dih leh nu tate kiang kawm dih a va pai leh a ho sia ho lo kituak. A neu lai na bang lo in a Thang Ho pen na tangval in a mel la na hoih na etlawm mahmah. Midang sa ahih ciangin a pu aw ci ta lailai. A nun midang sa le pu mah Sayang ngam ci le. Sayang pausak nin Thang Ho. Le pu Thang Ho le Lian Do in koi lai ei to cia va va dong ai le. Thang Ho zong kei Thang Ho ing ci lo. A nu ai lam le thei. Lawm aw, Thang Ho le Lian Do in na theih lo va le hi sial teng nung zuizui le cin. Hi sialte tumna inn hi vak e va ci. Ci ciangin a Thang Ho nu zong Thang Ho vai kha mah bangin a sial nung zuizui in a sialte tumna a va et tak ciangin a inn nop ci mahmah na hi maw? A neu lai ua bangmah vai kua an siat. Inn hoih mahmah na tun tak ciangin a maizum ta a nu. Maizum in a tum ngam lo in kong biang a en ze le kihum kawm a en ze maizum lua. Kei sing ka tate lawm lua hi bang na hi a, lut ngam nawn dih ka hi na maw ni thei na ta. Amah le amah kisung sia in a. Om e. Tu teng a phuah ai le Thang Ho min. Sawmsial hawl kha bang va ciah tang e. Sawmsial bang hi le. Sia. Kha bang ciah pa. Sia. Sia law sia cinna pan na inn a va ciah ing ina. Nu tun bang hiam? Nu tun, tun nu, nu tun, hi bang nu. Mel a ma, mel ma bang. A mel thei nawn lo. Ka sia cinna, sia cinna ka va ciah le, ka pianna ka nu takpi na ka mel thei nawn lo. Nu tun in ne lang ma hi. Von tawi pu von hong ci. A ta takpi pu von sa liang de aw ci e. Tua ci nai de. Mai de. Sawmsial hawl khau bang va ciah tang e. Sawmsial hawl